tadi yang dibacakan nama tuafona wujuhum yaumal qiyamah. Iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera, sori monri matu, nappa de nagaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite wija-wijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese'na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ko iyassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji tosi di laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Palai to melo ello sompe atau to melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iya nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gendang-gendengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan itama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya bersedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukkai memang penjelasanna haddese'e, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbumi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba, tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah, kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungi bere-bere manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri manci passidekkai. Lo siokko alati manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng mi ro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we na iyaro. Iya, ko meloki malolongeng dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania ti dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko yakkatenni tu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe, upasang, wa marepa upasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba'mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang, makkeda talipo ko cappu idina. Ya kong kirimangnge lettu ma SMS, lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa bikene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masagi de nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko reweki. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaineki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umuru'e. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60-70 tahun, kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60-70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60-70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 na taung umuru napaboto, paling matanre 40 tau boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu tau lebbi cia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60-70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppirengnga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaiyangnga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tu umma'na Nabi tampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Nah, iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan ya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinonge, Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iyatu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pa dega masiddi ga imanna. Iya, iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi tu nappa napaja napake, dan setiap waktu pasti nonroi tauwe. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mipo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di Palapa Karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di Palapa Karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di Palapa Karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 itu tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang wedding tu halala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge icoba sibawa nabalu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato nappaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajjeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassarai, leammi mettiaro untuk nappaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalue sibawa nappaccobangnge, de nawedding mualang alena. Mesti alena pajjeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosa. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinu nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangnge na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja na le mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lokko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katokko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lao masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko, iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka tabbere. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoangeng lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoangeng ka dua ni. Paddoangeng layase siba layawa. Iya ko layase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nalamanenni. Iya ko layawai anak-anak dan keturunanku. Nalamaneng layawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millo doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa, "Anak-anak dan keturunanku, supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan." Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, iyanatu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Yako sumbangan lokko tau matena, tania kabbanni. Yako engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi yako meki tappu yasenna de namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iyako de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau mako tu. Engka tau ko cakkaruddu loba miliu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Mako tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iyako makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iyatu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali. Patau acca." Laitanai Sayyidina Ali makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wisseng." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta. Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga naseng Nabitta? Iyatu keikhlasan ya de wisseng. Taro ju tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril makkeda to de wisseng. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril makkeda pobangi Nabi Muhammad makkeda iyatu yasengnge ikhlas salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iyami kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, okko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu, aja na tapodangnga asenna tu nana aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana keda idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Selesai mate tu nana massikola nengka massu siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nana makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angkat tangan manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau doanna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ro makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang, katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, de nulle mpuno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng de. Iya. Iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda to panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantor tena lalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapesa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Abdul Ghafur. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba magi tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya meni bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddeton. Tu pesanna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu Guru Sekumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tu iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siji istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak. Mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke kalimat makoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah. Makanya mita tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo layule makkeda tau pa gajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco makkeda Nabitta tau isa naraka iyaro. Makkeda saba magai naseng asalamakenna tu tauwe engkai tokko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda we kanja pa tu kasi anu. Tau pa tu bessana labai tau kanja. Biasa mako tu tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkadaka aja lalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Kaddi pa biasa tanya tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkada Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkada tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella, ilalle oli, ilalle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkada ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kore. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Toli makkada tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengar. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engka na gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo po biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas e dua nasama kanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko mega gulukasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakibua bali bola te na toli malunra ihe yanre. Idi manna subale mak bale loppo naje na toli mapai iya te mabolo paccukana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati tu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara, ina lai galullu ni aja mate, na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkaruduna," bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat. Itu sitongenna kuncina, jaji aja tasalahkan makkeda, "Setangnge sie." Makkeda setan, "De' naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinroe, napurani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega siwettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makkeda Nabitta. Iya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manue, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni nulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamarae nalliuta labana pa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena okki masigi napasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mpaciki buru langi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe kan makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarae pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC, "Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Lari massu jingnge kenri lo, loki kamarae. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro kenri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena, iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu laloi pintunna ko meko massempajang, tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang ko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyameng. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkedaka onna passidekka. Idi mani, mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de tassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa Ogina mattampung. Jadi, iyatu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi to makkedai hakikaiwi almarhum, de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana, nasaba manu'mi nagere, cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakikai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih, diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu okko lino, bisa kita berkorban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadere ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anak tahadere podangi, enak. Makkaroba ka makkokko anak e, iya ko pole mate-mate ku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko jawi-jatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka tau makkeda asenna tau matewe langsung ipatama, nappa yassidekka maneng daginna. Engka tau makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe, tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba, jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, ya ciddi miaseng wasa. Kan engka tu tau nasaba patama to ka aku tu paccio na awe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iyawanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 juta, 300 juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie talli-talli 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20? Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siagami bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa muttatala ko tungka to koro desa ko engka desa koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemma. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobae balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Naseng iya tu ko nalai pajjamana iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pake pikkinna, Pak. De na wedding itu ko engka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding dionroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te. Pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi, kariste kami pake, aga, pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de na marigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de na marigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de na akkada jano pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marajin napake ta iya, marajin-rajin. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba, ko tamai uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naitai karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Bireuen, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisono ki yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau don. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunge nappa lima sija lettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napahang itu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakatnya tuh, Pak. Kadde tu nasiaga wettu iya tu Pak, wa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko moto ki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tappa peseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbuka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suro melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamammu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna. Iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to mate. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Tania pa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Nentu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Na magampang ko meko salama. Na makkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Na mo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isanna. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isanna. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de je na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammonya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta Kali Sidenreng ka pasanna itu. Makkeda timbang maka pa tenri timbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai taja ko de jama de kai tajang. Iya. Bettuanganna apa engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga ise'na sempajangnge nasa ise'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu, gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pe nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Syukuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi millau ko Nabitta ko suri monri. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppe'na la cundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole tu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kada to melo ki terri na de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Empe makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya, iya weddingnge sempajang de metu kalala nasigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mo sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tau e na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mo sempajang mo curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anak ta wedding wajareng, iya ko inreng anak ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam, pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pake mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Bikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko ki buru e lokoro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, bikine gennai paddoangengnge na, na de nisuro Nabitta lao massiara kuburu. Aga kuranna paddoangenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Makura-kurang kita mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, massiara kuburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kuburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kuburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala, ikhlas nak. Yang kedua, abbere sellekko. Makko to tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasadda pureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barsa itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi dia mana semak baja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Aga naseng Nabitta, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa, oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena. Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabotting. Botting parue mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan, mudah-mudahan luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, surah-surah selenta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu nianrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan Oh, iya. hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya, Pak Rahmat Saleh. Ada pertanyaan apa lagi? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkutanana. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha, setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, iya ko pura mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruk itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammaseni. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruk itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasrah. Kalau duha di awal waktu, Ayat Kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruk itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Lian memettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iya ko tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna esso ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkadde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar, makkeda mutlak tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengeng, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnya sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammula mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungangnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng agae ni palenna ni anre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iyatu passolo e tabukka taliangangi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi nggak boleh. Iya, iya nanti ampai ko loka botting jarang manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu ko le mabbalanca makkalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaita, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya maka di guru, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya. Nomor siddi, upasengngi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikene degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampei makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idhafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng alelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga yatu aga buruk, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko moto mapeddi maneng alelena, padahal kese na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga, tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iya tona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai to melo elo sompe atau to melo elo jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh yatu pembangunan masigi. Yako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa yako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotel e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iyako makkibua mo bola ko suruga magampang, namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Dia nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya tosi ko rajingi massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu kita gandengan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nangka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monrohi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, sidi bame napigau, melo mi massidekka. Hanya mau sedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna massidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbu mi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba. Tuli iya mi tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan inaidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungngi bere-bere, manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri, manci passidekkai. Lo siokko alati, manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai iyaro jue tau makkedau, manci passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolongeng dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge ternyata dipunna makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katani itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe. Pasang wa merepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko melo baca ko doa melo maga ko ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani magani. Anak tekiri lo Jakarta lo Jupanda makkuliah iya mina talipo ko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa bikene tissengi maga sijana nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu. Maga sijana nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa gi de nabbaine lakkai tako mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe ki. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umurue. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun. Kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60-70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60-70. Nabitta metto millaui. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 na taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi kia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku hanya antara 60-70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nillau ti Nabitta, palleppi-leppirengnga amala madecenna, ciddi nako makkibua i tassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaiyangnga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau i ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai, lai sussui, nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tu umma'na Nabi tampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui molai iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan hukum itu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru ko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng. Nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega massiddi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake. Dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mpo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di Palapa Karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di Palapa Karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di Palapa Karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 itu tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang wedding tu halala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibawa nabalu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato napaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae alena pajjeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassara'i, leammi mettiaro untuk napaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalue sibawa napaccobangnge, de nawedding molang alena. Mesti alena pajjeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosae. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinu nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangi na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka loko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lo masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbu ketabbere. Nasaba magai pammase malah diharapkan. Itu kan kuncina. Ya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lo ko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nala manenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku. Nala maneng la yawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Ya ko sumbangan lo ko tau matena, mau dia tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki tappu yasenna de namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau makko tu. Engka tau ko cakkaruddu lo bami liu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Makko tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wissengngi." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali, makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wissengngi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta, Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga naseng Nabitta? Iya tu keikhlasan ya de wissengngi. Taroi jo tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril, makkeda to de wissengngi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril, makkeda pobangi Nabi Muhammad, makkeda iya tu yasengnge ikhlas, salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iyami ko kui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iya tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amalana lewat di titian siratal mustaqim, de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallala, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, okko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ku makkeda 400 sebbu. Aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello, nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De pa nalangsung tama. De na magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, de nulle puno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng de. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantotte nalalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapessa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintunna langi okko tu. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura. Aga naseng, Nigi-nigi tau de natinro iyatu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iyatu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba magi tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya meni bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi de watinro, ko pura ka minung kopi, garusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Pada nigi-nigi tau iya lima wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iya ni palenna nako calori itu tadde ton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, itu Guru Sakumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tu le iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siji istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak. Mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke kalimat makoro narampe ta. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate le yule, aga nasa sabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah. Makkeda mita tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo la yule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mita tau isa naraka iyaro. Makkeda saba magai naseng asalamakenna tu tauwe, engkai tokko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda we kanja pa tu kasi anu. Tau patu bessana labai tau kanja. Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkadaka aja lalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Oh, kaddi pa biasa taja tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cede-cede massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella ilelle oli, ilelle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau ko ridi. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoanna tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama kulkas ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto, tattellu accuangeng beppa, napatamai kulkas dua, nasaba makanja yanre ko macekke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke, nangka baine dua kulkasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega kulkasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tauwe. Apa de tu gaga anre ko nantara ite de namalunra, apa purani nillau doangeng malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidekka de napaja nillau doangeng malaika itu. Makanya tu kongka gaga, Pak, nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai, iya te mabolo paccukana maga je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Alhamdulillah. Iya. Makanya upaseng ibu, makkeda aja na kosong ero passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai, Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape tu cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati tu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, nakada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara'i na lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara'i itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyana tu ampai Nabitta makkeda siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat. Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda setangnge sie. Makkeda setan, de naji uganggu ko tuli musalahkan mopa. Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, napurani asakira setangnge itu, macam nangka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu tu cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makkeda Nabitta. Iya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manue, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setan iya tu. Iya ko kui kamara'e nalliuta laba'na, Pak, cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna, bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mupaciki buru langi bolamu. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah. Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di. Bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe kan makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamara'i pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC, "Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Lari massu jingnge kenri lo, loki kamara'e. Kan begitu. Sekadar niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro lekeng ri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na dena salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena, iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu laloi pintunna ko meko massempajang, tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkara kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakataniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkita itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkeda hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassakekana nasaba manu'mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa eko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na namelo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu okko lino, bisa kita berkorban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadere ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere podangi, enak. Makkaroba ka makkoko anake, iya ko pole mate-mate ku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko wija-wijatta. Iya. Iyami ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Mu iya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampue makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroma na de' nakkaroma. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de', tau engkaimi duina. Pa de' na mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de' tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de' nawedding ciddi miaseng. Ciddi. De' to, iya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu pacciona awwe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iyawanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja napada sapinna presidengnge taung riolo. 500 gaji juta, 300 gaji juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20? Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siagami bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka tokkoro desa ko engka desa ko engka kelurahan okkoroi. Maega appalanna karobata. Daripada ciddi. Intu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemma. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Perasaan itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nasa iya tu ko nalai pajjamanai ko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding dionroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake mana te? Pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappaboti masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi, kariste kami pake, aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, empai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marejji napake taiye, marejji-rejji. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naitai karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rugi ki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Bireuen, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisono ki yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau doang. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoyang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunga, nappa lima sigalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na tu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham itu. Iya. Yo ku idi pura pi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakatnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iya tu pawa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu sidi. Yang kedua, narekko moto ki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tappa peseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyameng nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suro melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerang ko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng tau matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Taniapa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddini. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Na mau ciddini ko pakalamoi. Itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de ye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting syukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko gurutta Kali Sidenreng engka pasanna itu. Makkeda timbang makkapateng ritimbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai tajang ko de ga jamang de ga tajang. Iya. Bettuanganna apa engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi melo ko Nabitta ko esso ri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole tu. Kadang itu sempajangi kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kadang to melo ki terri na de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng Ustaz, iya, ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkeda sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi mau sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tau e na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mau sempajang mau curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anak tau wedding wajareng, iya ko inreng anak tau wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam, pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa masyarakat kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin nggak? Namaka kanja koki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu lo koro. Iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna i paddongengnge na, na deni suro Nabitta lao masyarakat kubur. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu koni Jumat, lettu subuh. Iya. Makura-kura mita mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, masyarakat buru e na tengah benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengah benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala, ikhlas nale. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasaddapureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau mate wis tongenna tembus pakkitanna. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi de' manessa mabbaja. Makko mato tu tau mate, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena senabita 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabotting. Botting parue mi passiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan. Di mudah-mudahan, luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, sudah-sudah selesai, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu anrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakatna sitongenna passidekka. Di mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan, oh, iya, hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya para masalah. Ada pertanyaan, Pak? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya, bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha, setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu, iya panguppuna e pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkedai to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, iya ko puramu mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz, jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa, de metto napada. Iya ko sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammaseni. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Liamme mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iya ko tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna so ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkadde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah mengeluhkan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnya sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammula mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungangnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng aga ini palenna nianre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iya tu passolo e tabukka taliangangi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, engkau bawa makanan baru kau makan. Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi nggak boleh. Iya, iya nanti ampai kalau ka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaita, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya makkeda gurutta, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikin degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampei makkeda maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi ubasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera esso ri monri matu, nappa de nagaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese'na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli mallolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako genne'i 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iye. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai to melo ello sompe atau to melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iyako makkibua mo bola ko suruga magampang, namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iye nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu kita gandengan itu aqimis shalata wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, cidi bame napigau, melo mi massidekka. Hanya mula sedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbu mi rakanna tajama tamate, de namo kita tambah, tuli iya mi tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah, kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokko sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan inaidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungngi bere-bere, manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri, manci passidekkai. Lo siokko alati, manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai iyaro jue tau makkedau, manci passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolongeng dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge, tania ti dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko yakkatenni tu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya lettu makkokkoe, upasang, wammerepa upasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau laingnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sepaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Juppandang makkuliah, iya mina talipong ko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Apa bikene tissengi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masagi de nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko reweki. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaineki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanganna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umurue. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi cia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, mancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng tu mana Nabi tampe makkadaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkadaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng. Nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pa dega masidi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana sujadanna imangnge. Itu yang paling bagus, apa tette napake. Buruk pi tu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tauwe. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammaseta, idi mipo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti selamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di palapa karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di palapa karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di palapa karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 i taung tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang wedding tu halala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibana balu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato napaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassarai, leammi mettiaro untuk napaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalue sibawa napaccobangnge, de nawedding molang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosa. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinu nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangnge na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lokko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lo masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbu katabbere. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoangeng lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoangeng ka dua mi. Paddoangeng layase siba layawa. Iya ko layase, kedua orang tuaku dan para leluhurku, nala manenni. Iya ko layawai anak-anak dan keturunanku, nala maneng layawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, iyanatu namega tau millau doang, talleppomi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya. Aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka. Iyana tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Ya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu niatu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki tappu yasenna de namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau makko tu. Engka tau ko cakkaruddu loba miliu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Makko tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa'na engka nengka alena pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Usman gare tanai. Tanai Khalifah Usman." Makkeda Usman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali. Patau acca." Laitanai Sayyidina Ali makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wisseng." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta, Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga nasa Nabitta? Iya tu keikhlasangnge de wisseng. Taro ju tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril makkeda to de wisseng. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril makkeda pobangi Nabi Muhammad makkeda iya tu yasengnge ikhlas salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iya mi kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iya tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukangnga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu, aja na tapodangnga asenna tu nana aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De pa na langsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang la doharapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge patepaleppaka pole ko masalaku. Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, de nulle mpuno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng de. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda to panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Taala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mola ero, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantor tena lalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Taala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapesa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya, Pak. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto, namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Abdul. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya meni bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Pada nigi-nigi tau iya lima wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddeton. Tu pesanna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu guru Sakumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tulle iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siji istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak. Mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke kalimat makoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate le yule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ero ya Rasulullah. Makkeda mitta tau isa suruga ero. Sisenna engka tau lalo le yule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mitta tau isa naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engkai tukko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu. Tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka jalalo tamasekke, Pak, de gaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Oh, kaddi pa biasa tanya tu. De name paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cede-cede massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella, ilelle oli, ilelle oli, tengngana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kori. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engka na gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas e dua nasama kanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko mega gulukasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukana maga je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu tadi. Alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong ero passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko pengaruh malaikat mati tu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnya tempat tak denna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara'i na lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara'i itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkaruduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncina, jaji aja tasalahkan makkeda setangnge sie. Makkeda setan, "De naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinroe, napurani asakira setangnge itu, macam nangka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega siwettu tu cakkaruddu, ko subui. Iyana subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makanya Nabitta. Ya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manue, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamarae naliuta labana pa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena okki masigi napasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mupaciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Itu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe kan makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarai pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Nage baca ko to tama WC, "Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Lari massu jingnge kenri lo, loki kamarae. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro kenri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na de nasala iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau nasalahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena, iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang, tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang ko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyameng. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkedaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, engka namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkedai hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu mi nagere, cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalina mi natebba, nasempati pura mappadara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoana na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih, diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu okko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadir ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere, podangi, enak. Makkarobaka makkokko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko jawi-jatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Mu iya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampue makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampue makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, iya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu pacciona awe na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iyawanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidengnge taung riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie talli-talli 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siaga mi bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka tokkoro desa ko engka desa ko engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemma. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nasa iya tu ko nalai pajjamana iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pake pikkinna, Pak. De na wedding itu ko engka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai maka de nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding dionroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf pak masigi isi bonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jaji akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi, kariste kami pake, aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menderri mapeddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, empai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marejji napake taiye, marejji-rejji. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna'ni gurue imangnge tu pisona ku yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau don. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapalasempoyang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunge nappa lima sijalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham itu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rogi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakatnya tuh, Pak. Kak, de tu nasiaga wettu iya tu, Pak, wa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengnga benni, memma tinroi na tiba-tiba tengnga benni tappa peseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbuka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suro melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tappanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to mate. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Taniapa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Nentu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de iye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta Kali Sidenreng ka pasanna itu. Makkeda timbang makkapa tenri timbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai taja ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge, nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu, gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Syukuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi melo ko Nabitta ko suri monri. Nanesseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Ah, jangan. Itu kan. Kan mampu. Pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole tu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterina to terri. Kada to melo ki terrina, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Empe makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya, iya weddingnge sempajang de metu kalala nasigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manonton televisi de na batal puasana. Tapi iya mau sempajang manonton televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tau e manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mau sempajang mau curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anak tau wedding wajareng, iya ko inreng anak tau wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam, pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua mpatujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko ki buru e lokoro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna i paddongengnge na, na de nisuro Nabitta lao massiara kuburu. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaikat. Tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu ko ni Jumat, lettu subuh. Iya. Makura-kura mi tau mulle jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, massiara kiburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tette-tette 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkada makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta natempo ja tau namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tuo-tuo. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala ikhlas nale. Yang kedua, abbere sellekko. Makko to tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasadda pureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng tapi de manessa mabbaja. Makko mato tu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai ri kuburu'na tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Botting parue mi passiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan. Jadi mudah-mudahan, luar biasa barakka'na Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, sudah-sudah selentak, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu anrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki kuburu'na alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, Itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Cappa Ujung sering melakukan. Oh, iya. Hanya dua rakaat setelah kita salat Isyraq. Iya. Iya. Salat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya Pak Rahmat Saleh. Ada pertanyaan, Pak Haji? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Masya Allah. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al-Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha, setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkedai to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako pura mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang pas jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruk kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruk itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruk itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruk itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruk itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Liamme mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iya ko tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunna duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna essoe ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkadde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengeng, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnya sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikah tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungangnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikah, aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng agae ni palenna ni anre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iyatu passolo e tabukka taliangangi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai ko loka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu ko le mabbalanca makkalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaitta, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya makkeda gurutta, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuruko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya. Nomor siddi, upasengngi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikin degaga tau tuo. Engka to haddese laing rampe makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah, iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iyako melo ikaji lebih gampang sitongenna, engka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului, makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese'na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tassiddie tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga, tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, na makkunrai ni ya, tania anak arone. Jadi ko arone anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji tosi di laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako genne'i 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai tau melo ello sompe atau tau melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iyako makkibua mo bola ko suruga magampang, namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Dia nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gandengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya pura sedekah bawang. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri. De nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukkai memang penjelasanna haddese'e, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna massidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbumi rakanna tajama tamate, de namo kita tambah, tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah, kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungi bere-bere, manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri, manci passidekkai. Lo siokko alati, manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai iyaro jue tau makkedau, masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we na iyaro. Iya, ko meloki malolong dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania ti dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katani itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya lettu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sepaddennuangemmu nasaba'mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Juppandang makkuliah, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa bikene tissengi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu. Maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa gede nabbaine lakkai tako mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko reweki. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaineki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabannya. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kan onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umurue. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi, iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi cia paja. Iya, siaga tana kira-kira calla. Iya naro nillaui nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60-70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nillauti nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki po narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tumana Nabi tampe makkadaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui molai iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkadaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iyatu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari jauh pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matterru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng. Nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iyatu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega masigi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana, sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi tu nappa napaja napake. Dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita saupue makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammaseta, idi mi powakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di palapa karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi seppi di palapa karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di palapa karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 i tau tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, hallala garo. Nasang wedding tu hallala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge icoba sibawa nabalu e, wedding iyala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato napaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassara'i, leammi mettiaro untuk napaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros, Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalu'e sibawa napaccobangnge, de nawedding molang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda de tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pa namo maga rajanna dosae. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinung dijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu nappasang ladde ko pattareka tu nasa aja laloi ko imangnge na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Engka to ko tu passinge'na to silallu-lallu. Sehingga lao masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka tabbere. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lo ko to mate de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nala manenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku. Nala maneng la yawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, iyana tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, iyana tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Ya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki teppu yasenna de namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau mako tu. Engka tau ko cakkaruddu lo bami liu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Mako tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa na engka nengka alena pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali. Patau acca." Laitanai Sayyidina Ali makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wissengi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta." Nabitta mitu wedding bali. Itanai Nabitta, aga nasa Nabitta? Iya tu keikhlasangnge de wissengi. Taro ju tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril makkeda to de wissengi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril makkeda pobangi Nabi Muhammad makkeda iya tu yasengnge ikhlas salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iya ni kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia tu. Engka passidekka naseng Nabitta, de niparessa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda itimbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim, de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda padatu sabu, aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400.000. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nana massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nana makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa naleng ampallo, nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta yang pemula harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge patteppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang, katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, denru lempunu bata-bata ini, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng. Iya. Iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantor tena lalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga de to bilangengnge uparewakengnge. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapesa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto, namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almarhum. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba magi tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, na mappamula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi de watinro, ko pura ka minung kopi, garusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenre i tana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddeton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, itu guru sakumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokkoe tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tulle iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pa itu tau sekke, namo tau sekke caca to. Iya, mega. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak, mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe, maderri lalong ke kalimat yang kalinga, iyana iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate le yule, aga nasa sabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah, makkeda mitta tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo layule makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco makkeda Nabitta tau isa naraka iyaro. Makkeda saba magai naseng asalamakenna tu tauwe engkai tokko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda we kanja pa tu kasianu. Tau pa tu bessana labai tau kanja. Biasa mako tu tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkadaka aja lalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Kaddi pa biasa tanya tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkada Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iyako meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau e, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isa'na. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella, ilalle oli, ilalle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isa'na. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kore. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Toli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengar. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engka na gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas e dua nasama kanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko mega gulukasna. Iya. Iya. Kan hukum itu, Pak. Nah, iya tiasengnge barakka, iyamitu ampai mabela lasae biasa. Nasaba silele anre tauwe. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra, apa purani nillau doangeng malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka, de napaja nillau doangeng malaika iya. Makanya tu kongka gaga, Pak, nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai, iya te mabolo paccukkana mage je na maka kanja, karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Alhamdulillah. Iya. Makanya upasengngi, Bu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak, itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak, itu malaikat ko subuh gabung. Itu ya ampai, Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai, makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mu pura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati tu mencakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara'i na lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara'i itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncina, jaji aja tasalahkan makkeda setangnge sie. Makkeda setan, "De naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, napurani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh, siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makanya Nabitta. Iya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manu'e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara'e nalliuta laba'na, Pak, cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi napasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mpaciki buru langi bolamu. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah. Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di. Bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamara'i pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC, "Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Lari massu jingnge kenri lo, loki kamara'e. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro kenri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu laloi pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang ko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, iya. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkedaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorangngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de tassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alena mi massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Deni tu makkedai hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu'mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah atau limah karoba wettunna tu ko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadere ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anak tahadere podangi, enak. Makkaroba ka makkoko anak e, iya ko pole mate-mate ku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko wija-wijatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Taala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de nawedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, iya ciddi miaseng wasa. Kangka to tu tau naseng patama to ka aku tu pacciona awe na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada tambah, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 juta, 300 juta limosin. Siddi mi saping. Iya ko iya. Iya natu sapi bali e talli-talli 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20? Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddi mi sapi. Siaga mi bulunna iyaro? Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa muttatala ko tungka tokkoro desa ko engka desa ko rongka kelurahan okkoroi. Maega appalanna karobata. Daripada ciddi. Intu ji naji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemme'i. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding dionroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te. Pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi, kariste kami pake, aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega ji tau mate, kega tau tuo, yang pai de nakkeda jano pasigarui. Pak melo magampang kan, semuanya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marejjing napake taiye, marejjing-rejjing. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba, ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naitai karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodang, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisono ki yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettani lai yase makko melo maggerereng illau don. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoyang adalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunga, nappa lima sigalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko punna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaro. Mega tu tau de napahang itu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakatnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iya tu pawa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko moto ki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tapapeseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana sure melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamammu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng tau matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Taniapa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai pita to tu amala. Nentu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isanna. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isanna. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de iye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta Kali Sidenreng ka pasanna itu. Makkeda timbang maka pa tenri timbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai taja ko de jama de kai tajang. Iya. Bettuanganna apa engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga ise'na sempajangnge nasa ise'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Syukuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi melo ko Nabitta ko suri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppa na lacundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole tu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kadang to melo ki terri na de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 taung de nengka nassempajang. Iye naseng Ustaz, iya ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. De, na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Empe makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de meto kalala nasigaru. Bettuanna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mo sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mo sempajang mo curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anakta wedding wajareng, iya ko inreng anakta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam, pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani bak bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pake mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Bikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko ki buru lokkoro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, bikine genna i paddongengnge na, na de nisuro Nabitta lao massiara kuburu. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kurang kita mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kana magi ya massiara kuburu e na tengnga benni nalao Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lao kuburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kuburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yangkalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala, ikhlas nak. Yang kedua, abbere sellekko. Makko to tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasaddapureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi dia mana semak baja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Aga naseng Nabitta, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai ri kuburu'na tomatoatta. Iya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pa idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Botting parue mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan, mudah-mudahan luar biasa barakka'na Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, surah-surah selenta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu yanrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki buru'na alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan, oh, iya, hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi, iya, yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya para masalah. Ada pertanyaan apa lagi? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semuanya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya, apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi lama baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako pura mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Lianne mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iyako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnah ki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai loko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna essoe ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkadde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar, makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnya sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikah tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungangnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikah, aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng aga ini palenna nianre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iya tu passolo e tabukka taliangangi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, engkau bawa makanan baru kau makan. Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai ko loka botting jarang manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu ko le mabbalanca makkalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaitta, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya makkeda gurutta, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikene degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampe makkeda maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iya patu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi ubasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua. alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iya tu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga yaitu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese'na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji tosi di laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iya ko gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iya tona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iya ko paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatattappa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai tau melo ello sompa atau tau melo ello jokka, Engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Dia nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gandengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan itama ko nengka bolamu, aja kammeng engka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya mau sedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukkai memang penjelasanna haddese'e, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbu mi rakanna tajama tamate, de namo kita tambah, tuli iya mi tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah, kama pilino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungngi bere-bere manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri manci passidekkai. Lo siokko alati manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya mana miro napake? Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolongan dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania ti dipunna, makkedani tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katani itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuangenna iya ko anakmu mutajeng, melo makkiringakko, melo bacakko doa, melo magakko, ibu taciwaliko. Bettuangenna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magen. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iyami natalipokko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakutanya tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa dikene tissengi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa gede nabbaine lakkai tako mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuangenna aga? Tapassukku memeng ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memeng tomi umurue. Nasaba saka satu banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60 makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memeng toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 tau boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu tau lebbi cia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapa napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai, lai sussui, nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tu ummana Nabitta ampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasi kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan hukum itu malolongang. Tabayangkangi ko massempajangi te matteru ko tu masigi de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinonge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng. Nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega masigi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi tu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammaseta, idi mi powakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti selamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di palapa karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilasu. Natakko engka daging unta tassilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di palapa karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di palapa karomae nala de na paramisi ko punnana, 500 i taung tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang wedding tu halala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibawa nabalu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato napaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi. Itu nappai halal. Tapi iya ko napassarai, leamme mattiaro untuk napaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalu e sibawa napaccobang, de nawedding mualang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalal. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosa. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinu nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangi na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge mega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Engka to ko tu passinge'na to silallu-lallu. Sehingga lao masigi e. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka takbir. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lo ko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nala manenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku, nala maneng la yawa. Aja takkeda anakku, betta tu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya. Aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka. Ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Ya ko sumbangan lo ko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki tappu ya sana de' namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de' napaui samanna de' nalettu. Nah, engka tau mako tu. Engka tau ko cakkaruddu loba miliu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Mako tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de' nipau ai de' nakko. Iyatu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de' wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de' to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali. Pa tau acca." Laitanai Sayyidina Ali makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de' wissengi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta, Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga nasa Nabitta? Iya tu keikhlasangnge de' wissengi. Taro jo tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril makkeda to de' wissengi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril makkeda pobangi Nabi Muhammad makkeda iya tu yasengnge ikhlas salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de' nateppu asenna, de' nakko. Iya mi kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de' nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iya tu. Engka passidekka naseng Nabitta, de'ni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim, de'. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de' nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de' nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, okko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda padatu sabu, aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda ya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400.000. De' nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De' to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de' nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu, siruntu'ki, de' nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De' to nissengngi ero nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello, nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De'pa nalangsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de' wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de' to na mega, Pak. De' na mega. Iya ko de' tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katoko lacci, loni talang. Iya. Yo, de nulle mpuno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda to panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dallemu. Tapi iya ko de mukkuru passidekkamu, de to tu nokkuru Puang Allah Taala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle molero, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantor tena lalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Taala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapesa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya, Pak. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ambrapur. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya meni bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, garusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddeton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu guru Sekumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tulle iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak, mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah. Makkeda mita tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mita tau isa naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engkai tokko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu, tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka aja lalo tamasekke, Pak, de gaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Kaddi pa biasa taja tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewe mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau e, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isa'na. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna, aga lasuna cella ilalle oli, ilalle oli, tengngana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, dega tu. Ustaz lasuna. Dega isa'na. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau ko ridi. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pabesa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo po biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas e dua nasama kanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara ite de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upaseng ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subuh gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape tu cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati tu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa siselini barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara ina lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyana tu ampai Nabitta makkeda siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat. Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda setangnge sie. Makkeda setang de naji uganggu ko tuli musalahkan mopa. Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, napurani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu tu cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makanya Nabitta. Iya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manu e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara e nalliuta labana pa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi napasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mpaciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Ukuru murewa massempajang. Apalagi di makokoka maki bua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarai pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Nage baca ko to tama WC. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jinge kenri lo. Loki kamarai. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iya ro kenri jinna lari. Lari loki kamara. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyameng. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alena mi massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkedai hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei lalina mi natebba nasempati pura mappadara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah Tolimah Karoba wettunna tu okko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadir ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu karobang na makkarobaki, nangka anakta hadere, podangi, enak. Makkarobaka makkokko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu karobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko jawi-jatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama, nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe, tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba, jabana talo masigi. Ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, ya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu paccio na awe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada tambah, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 juta, 300 juta limosin. Siddi mi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie talli-talli 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddi mi sapi. Siaga mi bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka to koro desa ko engka desa koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemmai. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pake pikkinna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Coba deh. Jadi hati-hati metokki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te. Pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani agi-agi kariste kame pake aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tau matoatta engkae ta wedding tau tuo tau mate pasigaru de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkada kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de nakkada janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marajin napake taiye, marajin-rajin. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naitai karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Bireuen, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisona ku yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau doang. Eh, Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunge, nappa lima sija lettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napahang itu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada to loko mabbage nappa de to loko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakka'na itu, Pak. Kak, de tu nasiaga wettu iya tu, Pak, wa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko moto ki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tappa peseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nengka nyameng nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasa'na suro melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Dok. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to mate. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Taniapa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai pita to tu amala. Nentu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang, ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Namo sisala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, de'pa gaccau sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kan makkiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ena tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de iye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta kali Sidenreng engka pasanna itu. Makkeda timbang maka pa tenri timbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai taja ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pe nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi milokko Nabitta ko suri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppa na lecundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole tu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterina to terri. Kada to melo ki terrina, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de metu kalala nasigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mo sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mo sempajang mo curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anak ta wedding wajareng, iya ko inreng anak ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam, pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani bak bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna ipaddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin nggak? Namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko ki buru lokkoro. Iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna ipaddongengnge na, na deni suro Nabitta lao massiara kubur. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu koni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kura mi tau mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kana magi ya, massiara kuburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi. Napaloki buru, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tolloki buru, tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkada makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku ki buru. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala ikhlas na. Yang kedua, abbere sellekko. Makko to tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja mu ajjulekkai pasadda pureng. Aja mu ajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga aja mu julekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus paketan. Makanya barsa itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng tapi de manessa mabbaja. Makko mato tu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa uni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi uni pala kajena. Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi masyarakat tellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabotting. Botting parue mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan di, mudah-mudahan, luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, saudara-saudara seleta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. De tu napaja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu anrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakatna sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan Oh, iya. hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, Suami yang bagaimana yang perlu kita kenal? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya para masalah. Ada pertanyaan apa lagi? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi lama baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako pura mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang pas jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Liamme mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iya ko tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunna duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai loko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna esso ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana iya lewe seddi maderri marejjingi makkadde marejjingi manga matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengeng, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungengnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng agae ni palenna ni anre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iya tu passolo e tabukka taliangengngi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai ko loka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaitta, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya makkeda gurutta, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikene degaga tau tuo. Engka to haddese laing rampei makkeda maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi tu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iya patu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iya namate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de nagaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iya tu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite wija-wijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, engka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iya tu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga yaitu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena. tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak arone. Jadi ko arone anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji tosi di laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iya tona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai tau melo ello sompe atau tau melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang moi lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iyako makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iya nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajingi massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gandengan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan itama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu de gaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya pura sedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iyako sempajang, iyako sisebbumi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba, tuliyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka selama namanfaatkan te passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan inaidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungi bere-bere manci passidekkai. Nosi okko yawa lokko serri manci passidekkai. Losi okko alati manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng mi ro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolonga dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania ti dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko yakkatenni tu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak te kiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa dikene tissengngi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa gede nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe. Tapoda bame makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda entermui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memeng ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memeng tomi umuru'e. Nasaba saka satu banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memeng toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 tau boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu tau lebbi cia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng iwale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tumana Nabi tampe makkadaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkadaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan hukum itu malolongang. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matterru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkada macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng. Nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega massiddi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana, sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita saupu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammaseta, idi mipo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkada makanya itu engka kissana itu di palapa karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewa dara'na tenola mappasilasu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di palapa karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di palapa karomai nala de na paramisi okko punnana, 500 i taung tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang weddi tu halala, weddi de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibawa nabalu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato napaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajjeppurengngi. Itu nappai halal. Tapi iya ko napassara'i, leamme mettiaro untuk napaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalu'e sibawa napaccobangnge, de nawedding molang alena. Mesti alena pajjeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosa. Makanya itu ada wanita WTS, Gara-gara asu madekkami napinung dijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu nasa aja laloi ko imangi na de mubaca ro ilahi anta maksudi aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinga na tu silallu-lallu. Sehingga lao masigi e. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka takbir. Nasaba magai pammase malah diharapkan. Itu kan kuncina. Ya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lokko to mate de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nalamanenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku. Nalamana la yawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Ya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo cellengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki tappu yasenna de na marigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda guru takali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau mako tu. Engka tau ko cakkaruddu loba miliu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Mako tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle nisseng tu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wissengi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta." Nabitta mitu wedding bali. Itanai Nabitta, aga nasa Nabitta? Iya tu keikhlasangnge de wissengi. Taroi jo tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril makkeda to de wissengi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril makkeda pobangi Nabi Muhammad makkeda iya tu yasengnge ikhlas salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iya mi kokkui kitta e lolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika, Kak. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iya tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de' to nisseng makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren Tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga ana' ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda padatu sabu, aja na tapodang asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400.000. De' nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De' to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de' nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nana massikola nengka massu, siruntu'ki, de' nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De' to nissengngi ro nana makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao pada massanni jempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung ana' yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De'pa nalangsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de' wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang la doharapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge patteppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu aga-aga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de' to na mega, Pak. De' na mega. Iya ko de' tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, de' nulle mpuno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng de'. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de' mukkurui passidekkamu, de' to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de' tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengngi dita ko kantotte nalalo cilengengnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de' nabilangengnga nalengnga de' to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi didi massabbu nappa makkapajang kapessa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, de' nasirupa mi tu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka metto pintunna langi okko tu. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de' natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almarhum. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de' namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de' natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, garusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de' natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de' natenre itana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddeton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, itu Guru Sakumpul Martapura. Jadi, de' tu nano, Pak. De' tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de' matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De' tu namarejji ko de' tu iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abessaki aja tamasekke. Nasaba de' gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pa itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de' gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De' tu gaga, Pak, mate tau sekke de' gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de' natama suruga, mega tau de' natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe ta. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ero ya Rasulullah. Makkeda Nabitta tau isi suruga ero. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. De'ga bali bolana sicoco, makkeda Nabitta tau isi naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu, tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkadaka aja lalo tamasekke, Pak, de' gaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Oh, kaddi pa biasa taja tu. De' name paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paka padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu de'ga isa'na. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna, aga lasuna cella, ilelle oli, ilelle oli, tengngana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, de'gaga tu. Ustaz lasuna. De'ga isa'na. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kori. Iya. Nah, sebab iya tu de' nulle male wija-wija itu de' nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de' nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoanna tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas dua nasama kanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara ite de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukkana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Ina tu nakkeda iya na riasa barakka. Akhir Tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Alhamdulillah. Iya. Makanya upaseng ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subuh gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai, makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang itu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati itu mencakkaruddu. Itu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa siselini barisi, nakkeda kega je barisi riase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara ina lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkangi makkeda, "Setangnge sie." Makkeda setang, "De naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, na purani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Nah, begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh, siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makanya Nabitta. Ya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manue, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat aku tuh. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamarae nalliuta laba'na, Pak, cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, ayung paciki buru longi bolamu. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah. Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Ukuru murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarai pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi ke WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC we. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jingnge kenri lo. Loki kamarai. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we nai baca iya ro kenri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkara i kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, engka, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mangajika ko pondo'e, makkeda iyatu narekko engka tau de nihakikai, de nihakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iyami tu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, de nilolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka de niala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkeda hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu'mi nagere, cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati pura mappadara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na namelo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih, diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu okko lino, bisa kita berkorban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadere ko pasang memanni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere, podangi, enak. Makkarobaka makkokko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko wija-wijatta. Iya. Iyami ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka tau makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka tau makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja nusuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Padena mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. Ciddi. De to, ya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu paccio na awe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya idi meni bawang. Tapi iyako saping makanja narekko aja ne masoli ladde e, tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidengnge taung riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iyako iya, iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Kan pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siaga mi bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka to koro desa, ko engka desa, koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemme. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya, bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat toh. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pake pikkinna, Pak. De na wedding itu ko engka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding dionroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake mana te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani agi-agi kariste kami pake aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta wedding tau tuo tau mate pasigaru de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi maraji napake taiye, maraji-raji. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisono ki yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau don. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapalasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunga, nappa lima sigalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham itu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mita ite maggere nappa to madde, aja narita mabbage daripada to loko mabbage nappa de to loko maggere. sedapat mungkin. Itu barakka'na tu, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iya tu, Pak, wa dionroi mello doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengnga benni, memma tinroi na tiba-tiba tengnga benni tappa peseddingi, degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrotta, langsung mello doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nengka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suro mello doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nani bahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Tania pa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Namosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de je na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko gurutta Kali Sidenreng engka pasanna itu. Makkeda timbang maka paten ditimbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai tajang ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge, nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to musseng. Gitu, gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi millau ko Nabitta ko suri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Ah, jangan. Itu kan. Kan mampu. Pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kama pole-pole tu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterina to terri. Kada to melo ki terrina, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bamana, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mau sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mau sempajang mau curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat ana'ta wedding wajareng, iya ko inreng ana'ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de' nacocok. Mesti dijama. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe, poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kadua patujui ka ciceng. Iya. Kene weddingngi, na de' nacocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pake mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddoangeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna ipaddoangengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa masyarakat kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja koki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu lo koro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, bikine genna ipaddoangengnge na, na deni suro Nabitta lao masyarakat kubur. Aga kuranna paddoangenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaikat. Tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu ko ni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kura mi tau mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kana magi ya masyarakat kuburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau le to makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala ikhlas nak. Yang kedua, abbere sellekko. Makko to tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasadda pureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barsa itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliwa tapi dia mana semak baja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena senabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena. Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi masyarakat tellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabotting. Botting parumi pasiara kubur. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan di, mudah-mudahan, luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, Surah seletta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. De tu napaja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu anrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan. Oh, iya. Hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi, iya, yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya, Pak Rama Saleh. Ada pertanyaan apa lagi? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semuanya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha setengah jam kemudian, itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Jadi itu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako pura mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettu e. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Nah, tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa e, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Lianne mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iyako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnah ki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai loko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iyatu namapella matanna esso ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iyako matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkedde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah mengeluhkan, makanya iya hikmah sitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar, makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Kak Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammula mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungengnge memang pengganti akikami. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng aga ini dipalenna nianre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iya tu passolo e tabukka taliangengngi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai ko loka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaita, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya makkeda gurutta, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau pandita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikin degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampei makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi tu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iya patu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iya namate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de nagaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iya tu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli mallolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena. Tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena Pangulutta Imam Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu, syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta, yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai tau melo ello sompe atau tau melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh yatu pembangunan masigi. Iya ko iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iya ko ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iya ko 10 masigi, 10 transfer onro selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu sitonganna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongang. Yang penting engka sumbangan tekko masigi. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iya nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. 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 Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu kita gandengan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan itama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu de gaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya bersedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukkai memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbu mi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba. Tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungi bere-bere manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri manci passidekkai. Lo siokko alati manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng mi ro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolongang dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge ternyata dipunna makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko yakkatenni itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itennia ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya lettu makkokkoe, upasang, wammerepa upasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Apa bikene tissengngi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa de nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe'. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umuru'e. Nasaba saka satu banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega, bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng, engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi cia paja. Iya. Siaga ettana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, pancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng iwale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tu ummana Nabitta ampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui molai iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Mendari tiap pada pengurus panitia tu bal sige kasi kada iya ko rapa ko aja na di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega massiddi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana, sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tauwe. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita saupu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mpo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda makanya itu engka kissana itu di Palapa Karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe' dare'na tae nola mappasilesu. Natakko engka daging unta tassili okko isinna, nakarea kanuku cialegga, leppangngi sappi didi palapa karomana tae nassilikeng isi. Gara-gara iyo na didi palapa karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 i tau tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena tae rambutanna dessa kena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang wedding tu halala, wedding de. Iya ko sigaru iyatu nabalu'e nappaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge icoba sibawa nabalu'e, wedding iyala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato nappaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi. Itu nappai halal. Tapi iya ko napassara'i, leammi mettiaro untuk nappaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalu'e sibawa nappaccobangnge, de nawedding molang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosae. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinung nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaje itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangnge na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lao masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuah ketabbere. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nalamanenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku. Nalamana la yawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi okko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Iya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kebbanni. Iya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kebbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi iya ko meki teppu yasenna de na marigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau makko tu. Engka tau ko cakkaruddu loba miliu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Makko tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau, de nakko. Iyatu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa seng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kegaji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanaiwi." Tanai Khalifah Utsman, makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali, makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wisseng." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta, Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga naseng Nabitta? Iyatu keikhlasangnge de wisseng. Taroi jo tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril, makkeda to de wisseng. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril, makkeda pobangi Nabi Muhammad, makkeda iyatu yasengnge ikhlas, salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iyami kokkui kitta e lolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iyatu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallala, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak, okko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ku makkeda 400 sabbu, aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana keda idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nana massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nana makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello, nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tanga manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panrita, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang ka toko lacci, loni talang. Iya. Yo, de nulle puno bata-bata idi, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng. Iya. Iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Tapatammassengi dita ko kantotte nalalo cilengengnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengengnge. Makkeda Puang Allah Taala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampang iyaro. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapessa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namotu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto, namotu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sakukul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almarhum. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi dena magampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, na pammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya meni bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Taala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenre itana watakkalena. Iya ni palenna nako calori itu taddeton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu guru Sakumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala den matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tu iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak, itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak, mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate le yule, aga nasa sabae, tau pakanja'ni ro ya Rasulullah. Makkeda mita tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo la yule makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco makkeda mita tau isa naraka iyaro. Makkeda saba magai nasang asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda we kanja patu kasiano. Tau patu bessana labai tau kanja. Biasa makotu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkadaka aja lalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat buru nabaca sangi indo upa. Oh, kaddi pa biasa tanya tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paka padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu de'ga isa'na. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iye, lasuna, aga lasuna cella, ilelle oli, ilelle oli, tengngana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iye. Iye, nakkeda ustaz bawang, de'gaga tu. Ustaz lasuna. De'ga isa'na. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iye. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kori. Iya. Nah, sebab iya tu de' nulle male wija-wija itu de' nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de' nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuang beppa napatamai gulukas e dua nasaba makanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan ko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara ite de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukana maga je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subuh gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang itu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati itu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa siseleni barisi, nakkeda kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnya tempat taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara ina lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyana tu ampai Nabitta makkeda siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat. Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda setangnge sie. Makkeda setang de naji uganggu ko tuli musalahkan mopa. Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, na purani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makkeda Nabitta. Ya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manue, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat ko tu. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni nulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara e nalliuta labana pa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabita, "La taj'al buyutakum maqabira." He, ayung paciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Ukuru murewa massempajang. Apalagi di makokoka maki buah bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamara'i pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Nage baca ko to tama WC we. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jingnge kenri lo. Loki kamara'i. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tama ki WC we ni baca iya ro kenri jinna lari. Lari loki kamara. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sese naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iya tu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkedai hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu'mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah to lima karoba wettunna tu okko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadere ko pasang memanni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere, podangi, enak. Makkaroba ka makkoko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko iya wijatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Mu iya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama, nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe, tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja nusuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Padena mungkin nabalu bolana nallengi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. De to, ya ciddi miasa wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu paccio na awe na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada tambah, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siagami bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka to koro desa ko engka desa koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemme. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Perasaan itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu ko engka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jaji akkadaki wakaf untuk umat. Manessani agi-agi kariste kami pake aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de' namarigaga. Kadang ketellu tau mate corona pertama, eppa tau tuo, de' namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de' nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marajin napake taiye, marajin-rajin. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immite saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rugi ki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Bireuen, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna'ni gurue imangnge tu pisona ko yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau doang. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iya tu paddoangeng pappalampe sunge' nappa lima sijalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napahang. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mita ite maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada to loko mabbage nappa de to loko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakahnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iya tu Pak, wa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko moto ki tengah benni, memma tinro na tiba-tiba tengah benni tappa peseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana sure melo doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nani bahas maneng ya, Rob. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Tania pa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amalae. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Namo sisala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Nah, itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isanna. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Na iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Laikurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amalae, nakka darajae, berarti tellu metu isana. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de iye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu na mappole-pole ammonya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukkuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta kali Sidenreng engka pasanna itu. Makkeda timbang maka paten ditimbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai tajang ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru no ko massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi melo ko Nabitta ko suri monri, nanesseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kama pole-pole tu. Kadang itu sempajangi kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterina to terri. Kada to melo ki terrina, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bamma na idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de metu kalala nasigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mo sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mo sempajang mo curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji. Zakat anak ta wedding wajareng. Iya ko inreng anak ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha. Tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kadua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi. Na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa masyarakat kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin nggak? Namaka kanja koki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu lo koro. Iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna i paddongengnge na, na deni suro Nabitta lao masyarakat kubur. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai limanna natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kurang kita mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kana magi ya, masyarakat kuburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko mi jangkerre mani, oni alati mani yangkalinga. Degaga tau, de tau makita maccenne, degaga tau. To cukuki buru. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makkoto matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mati. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala ikhlas nak. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasadda pureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus paketan. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi de manessa mabbaja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi masyarakat tellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Botting parui mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan. Di mudah-mudahan, luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, sudah-sudah selentak, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. De tu napaja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu nianrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, Iya. Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan Oh, iya. hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Ya, terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki, Pak, bertanya para Mas Saleh. Ada pertanyaan, Pak Haji? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Mak Putrena. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi lama baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako purani mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettue. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa e, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Lian memettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iyako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iyatu namapella matanna essoe ko tate-tate 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkedde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, Inna A'taina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungengnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng agae ni palenna ni anre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iyatu passolo e tabukka taliangengngi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai kalau ka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaita, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya maka di guru, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi Amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikin degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampei makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi tu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi ubasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu'e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumpu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idhafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese'na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli mallolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena. Tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, Magi nengka sitongenna ku iyassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imanta Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai to melo ello sompe atau to melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lilenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iyako makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Dia nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. Iya. Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi degaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gandengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan itama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu degaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya bersedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri. De nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddese'e, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iyako sempajang, iyako sisebbumi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba, tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iyako passidekka salama na manfaatkan te passidekkata, maka itu terus jalan hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae minungngi bere-bere manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri e manci passidekkai. Lo siokko alati manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau masih passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolong dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania ti dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katanni itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko, melo baca ko doa, melo maga ko, ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani, magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa dikene tissengngi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa de nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabanna. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umuru'e. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun. Kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 na taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi cia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, mancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng iwale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng na tu umma'na Nabi tampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iyatu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de' napettu. Iya, naiyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaji to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de' nadekke ko nalengi te kota. Iya. Menurut ya pada pengurus panitia itu pada sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru okko tu masigi, de' napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de' napaja lari. Bahkan iya ko de' tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de' sakadagi assumbangeng nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iyatu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega massiddi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana, sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkoniro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mpo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di Palapa Karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga, leppangngi seppi di Palapa Karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di Palapa Karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 i tau tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessekna. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang weddi tu halala, weddi de. Iya ko sigaru iyatu nabalu'e nappaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibawa nabalu'e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato nappaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae alena pajeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassara'i, leammi mettiaro untuk nappaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalu'e sibawa nappaccobangnge, de nawedding mualang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalal. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosae. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinung nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imat tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangi na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge mega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lao masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko, iko pangolongngi makmummu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata." Pangoloi. Nappa ko mabbuka tabbere. Nasaba magai pammase mala diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Taala pada gaga. Makanya ko paddoang lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua ni. Paddoang layase siba layawa. Iya ko layase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nalamanenni. Iya ko layawai anak-anak dan keturunanku, nalamana layawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, iyana tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka. Iyana tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Iya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kebbanni. Iya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kebbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi iya ko meki tappu yasenna de na marigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau makko tu. Engka tau ko cakkaruddu lo bami liu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Makko tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Taala. Rahasiana Puang Allah Taala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Taala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wissengngi." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai. Tanai Khalifah Utsman." Makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ini satu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali, makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wissengngi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta." Nabitta mitu wedding bali. Itanai Nabitta, aga naseng Nabitta? Iya tu keikhlasangnge ya de wissengngi. Tarujuk tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril, makkeda to de wissengngi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril, makkeda pobangi Nabi Muhammad, makkeda iya tu yasengnge ikhlas, salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iya mi kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amalana lewat di titian siratal mustaqim de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallala, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, pulan bin pulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu. Aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana keda idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ero nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao pada massang nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan inengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle maraji pi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katu ko lacci loni talang. Iya. Yo, denru lempuno bata-bata iki, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantotte nalalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi didi massabbu nappa makkapajang kapessa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namotu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto, namotu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu nalangi okut. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almarhum. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi dewa tinro, ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya lima wenni de natinro makkasiwi lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iya ni palenna nako calori itu taddeton. Tu pesanna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu guru Sekumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tulle iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abessaki aja tamasekke. Nasaba degaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak, itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, degaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pi alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak, mate tau sekke degaga tau terri. Sikebbi mata ni tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe ta. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah. Makkeda mitta tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mitta tau isa naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasian. Tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka jalalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa. Oh, kaddi pa biasa taja tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau e, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella ilelle oli, ilelle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau ko ridi. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo po biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuanga beppa napatamai gulukas e dua nasaba makanja yanre ko macakke. Jaji ko meki mita datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan moko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakibua bali bola te na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Ina tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pa itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pa itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang itu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaika mate tu mencakkaruddu. Iyatu ampai ko mega malaika tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara ina lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda, "Setangnge sie." Makkeda setan, "De naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, na purani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Nah, begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh, siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu e ko tu kan makkeda Nabitta. Iya ko moni manu e itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manu e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat ko tu. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara e nalliuta laba napa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, ayung paciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Ukuro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarai pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC we. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jingnge kenri lo. Loki kamarai. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tama ki WC we ni baca iya ro kenri jinna lari. Lari loki kamar. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sese naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangang indo ambo'na, alena mi massidekka, tette engka appalanna lolong wija-wija. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mangaji ka ko pondo'e, makkeda iyatu narekko engka tau deni hakikai, deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iyami tu masalahna. Ya, ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkiti itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkedai hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalina mi natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na namelo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu okko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadir ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere podangi, enak. Makkarobaka makkokko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko iya wijatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Mu iya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Padena mungkin nabalu bolana nallengi sapi. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. De to, ya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu paccio na awe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Naiya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi naiya pa 20? Kan pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddi mi sapi. Siaga mi bulunna iyaro? Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka to koro desa ko engka desa koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai nattea Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemma. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Perasaan itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat toh. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu ko engka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake mana te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jadi akkadaki wakaf untuk umat. Manessani agi-agi kariste kami pake aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tau matoatta engkae ta, wedding tau tuo tau mate pasigaru de na marigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de na marigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de na akkada janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marejjing napake taiye, marejjing-rejjing. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tamai uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisona ko yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau doang. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iyatu paddoangeng pappalampe sunge nappa lima sijalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iyatu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mita ite maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada to loko mabbage nappa de to loko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakahnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iyatu pawa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iyatu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tappapeseddingi, degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iyatu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suri millau doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamammu, ingerang ko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nani bahas maneng ero. Panrasa kallolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengngi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng tau matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Tania pa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Na mo ciddimi ko pakalamoi. Itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ina tu nakkeda gurutta, ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de iye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandarito de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukkuru na ko sujud na. Iya. Iya ko gurutta Kali Sidenreng, engka pasanna itu. Makkeda timbang, makkapateng ritimbang anu de na. Iya ko engka mujamang kai tajang, ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge, nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu, gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda, iya tu sempajangnge na, ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi millau ko Nabitta ko suri monri. Nanisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppa'na la cundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kama pole-pole tu. Kadang itu sempajangi kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kada to melo ki terri na, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Di makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bamma na idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Empe makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya, iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mau sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mau sempajang mau curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat ana'ta wedding wajareng. Iya ko inreng ana'ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe, poda mani bak bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de' nacocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pake mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddoangeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna i paddoangengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu e lokkoro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna i paddoangengnge na, na de' nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kuranna paddoangenna Nabitta? Na de'pa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kura kita mulai jamai. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, massiara kiburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam, kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tette-tette 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yangkalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta. Aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala, ikhlas nale. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasaddapureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliwa tapi dia mana semak baja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena senabita 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai kiburu'na tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara katellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Botting parue mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan, mudah-mudahan luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, surah-surah seleta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu nianrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki buru'na alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan. Oh, iya. Hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki, Pak, bertanya para Mas Saleh. Ada pertanyaan, Pak? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Pak Putrena. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha, setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkedai to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, de ko puramu mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettue. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz, jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddese, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, Ayat Kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Liamme mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iyako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna essoe ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkedde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah menganukan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar, makkeda mutlak tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Kak Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengeng, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungengnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng aga ini palenna nianre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iyatu passolo e tabukka talliangengngi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengngi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai kalau ka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaitta, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya maka di guru, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita pattasawuf, sukkuru ko narekko Saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe bikene degaga tau tuo. Engka to haddesa laing rampei makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppang iya tu dosae selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iya patu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengi engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iya namate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de nagaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroe ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng alelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga yaitu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng alelena, padahal kese na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli malolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imam Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iya tona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai to melo ello sompe atau to melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lelenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh yatu pembangunan masigi. Yako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa yako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Yako 10 masigi, 10 transfer onro selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitonganna hotel e bola ko suruga magampang mui lolongang. Yang penting engka sumbangan tekko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang, namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Dia nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. Iya. Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gendang-gendengkan itu aqimis shalata wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya disitulah. Dan ibadah yang paling anu itu de gaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, cidi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya mau sedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri. De nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iya ko sempajang, iya ko sisebbumi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba. Tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iya ko passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokko sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan inaidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu kuatanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka, karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae minungngi bere-bere, manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri, manci passidekkai. Lo siokko alati, manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai iyaro jue tau makkedau, manci passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, naiya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolonga dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge ternyata dipunna makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katani itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itania ti dipunna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya latu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau laingnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko melo baca ko doa melo maga ko ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakutanya tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu, Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuki, apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa bikene tissengi maga sijana nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sijana nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa de nabbaine lakkai tako mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko reweki. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaineki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabannya. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kan onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umuru'e. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun, kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 na taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi kia paja. Iya. Siaga tana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku, hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nillau ti Nabitta, palleppi-leppirengnga amala madecenna, ciddi nako makkibua i tassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaiyangnga iya mancaji makanja, mancaji deceng. Itu dia tona je kapang napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau i ciddi deceng wale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongenna tu umma'na Nabi tampe makkedaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui molai iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkedaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaronna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellussa aja na di. Pak, iya ko di narapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Iya kan? Na de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Menurut jauh pada pengurus panitia tu bal sige kasih kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan hukum itu malolongeng. Tabayangkangngi ko massempajangngi te matteru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinongnge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega massiddi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mipo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di Palapa Karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi sappi di Palapa Karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iya na di Palapa Karomae nala de na paramisi ko punnana, 500 itu tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna de sekena. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, hallala garo. Nasang wedding tu hallala, wedding de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibawa nabalu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya matoro nappaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassara'i, leammi mettiaro untuk nappaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalue sibawa napaccobang, de nawedding molang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalal. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosa. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinung, nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangi na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka loko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lo masigie. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka takbir. Nasaba magai pammase malah diharapkan. Itu kan kuncina. Ya ko pammasena Puang Allah Ta'ala pada gaga. Makanya ko paddoang lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua mi. Paddoang la yase siba la yawa. Iya ko la yase, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Nala manenni. Iya ko la yawai anak-anak dan keturunanku. Nala maneng la yawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Sedekah. Ya ko sumbangan lokko tau matena, mau dia tetap puasanna. Tania kabbanni. Ya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kabbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu'ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi ya ko meki tappu yasenna de namarigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau makko tu. Engka tau ko cakkaruddu lo bami liu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Makko tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Ta'ala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanai." Tanai Khalifah Utsman, makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ni satu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali, makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wisseng." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta, Nabitta mitu wedding bali." Itanai Nabitta, aga nasa Nabitta? Iyatu keikhlasan ya, de wisseng. Taroi jo tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril, makkeda to de wisseng. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril, makkeda pobangi Nabi Muhammad, makkeda iyatu iyasengnge ikhlas, salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iyami kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iyatu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim, de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallala, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukangnga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang. Makkeda engka ga anak, okko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu. Aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana kada idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung anak yatingnge nappa nalengang pello, nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De pa nalangsung tama. Jadi magampang. Iya. Jadi usahakan inengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang la doharapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle marajipi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang katu ko laci, loni talang. Iya. Yo, denru lempuno bata-bata ini, Pak, to makkeda iya mana ko nala maneng, de. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantotte nalalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga de to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajang kapesa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi, makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintu na langi okko. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Bulu Sekumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Abdul. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatoba de natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi, dewa tinro ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya lima wenni de natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de natenra itana watakkalena. Iya ni palenna nako calori itu taddeton. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu guru Sekumpul Martapura. Jadi, de tu nano, Pak. De tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De tu namarejji ko de tu iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak, itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pi alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak. Mate tau sekke de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makoro narampe ta. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ero ya Rasulullah. Makkeda mitta tau isa suruga ero. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mitta tau isa naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu, tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka jalalo tamasekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangi indo upa, keddi pa biasa taja tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Aga lasuna cella ilelle oli, ilelle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau korede. Iya. Nah, saba' iya tu de' nulle male wija-wija itu, de' nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa' madecengnge, rampe-rampe madecengnge de' nulle male. Tuli makkeda tu te kanja' pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e, ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo po biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuang beppa napatamai gulukas e dua nasaba makanja yanre ko macekke. Jaji ko meki mita datunna tau sekke, nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan okko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra, apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga, Pak, nakkibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai, iya te mabolo paccukana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Iyana tu nakkeda iyana riaseng barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu kedi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong iyaro passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doangeng, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai, Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai, makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang itu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati itu cakkaruddu. Itu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnge tappa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara'i na lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara'i itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda, "Setangnge sie." Makkeda setan, "De naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, napurani asakira setangnge itu, majenang ka tuli musalahkan mopa. Kan begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu itu kan makanya Nabitta. Iya ko moni manu itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manu'e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat ko tu. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara'e nalliuta laba'na, Pak, cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna, bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mupaciki buru longi bolamu. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah. Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan salat. Iyatu masigi mabbarakka di. Bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makaleleang. De napada tomatoatta riolo. Kamara'i pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga ibaca ko to tama WC, "Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Lari massu jingnge kenri lo, lokki kamara'e. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro kenri jinna lari. Lari lokki kamarae. Iya. Na de nasala iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau nasalahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu laloi pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkara kamarata, Bu. Iya, aja. Kamu telur. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mengaji ka ko pondo'e, makkeda iyatu narekko engka tau de nihakikai, de nihakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iya itu masalahna. Ya, ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, de nilolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galu ya pakkatenniang ka de niala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkita itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkeda hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalina mi natebba, nasempati pura mappaddara. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na namelo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu ko lino, bisa kita berkorban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadir ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere podangi, enak. Makkaroba ka makkoko anake, iya ko pole mate-mate ku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko wija-wijatta. Iya. Iyami ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae Tapi mega mo kan asal di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya akkarobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nallengi sapi. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, iya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama to ka aku tu pacciona awwe na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, nah, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie talli-talli 25 juta. Na natuju tu 20. Naiya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi naiya pa 20? Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi sapi. Siagami bulunna iyaro. Iya, gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka to koro desa ko engka desa koro engka kelurahan okkoro. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Itu energi itu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemma. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya. Bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat toh. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake mana te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jaji akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi, kariste kami pake, aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marejji napake tauwe, marejji-rejji. Makkeda Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tamai uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rugi ki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Bireuen, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisona ku yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau doang. Eh, Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iyatu paddoangeng pappalampe sunge, nappa lima sijang lettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iyatu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na tu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham itu. Iya. Yo ku idi pura pi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mita ite maggere nappa to madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakatnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iyatu pawa dionroi mellau doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iyatu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengnga benni, memma tinroi na tiba-tiba tengnga benni tappapeseddingi. Degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iyatu. Aja tasalai onrota langsung mellau doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suri mellau doang. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamemmu, ingerang ko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nih dibahas maneng ya, Dok. Panrase kalolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Taniapa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, tapita to tu amala. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Na mau ciddimi ko pakalamoi. Itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Nah, ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Nah, ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isa'na. Ina tu nakkeda gurutta, ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de ye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandarito de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukkuru nako sujudna. Iya. Iya ko gurutta Kali Sidenreng engka pasenna itu. Makkeda timbang makkapaten ritimbang anu de'na. Iya ko engka mujama engka itajang, ko de'ga ijama de'ga itajang. Iya. Bettuanganna apa engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga ise'na sempajangnge, nasa ise'na tomo kutananna mo olina de' to musseng. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi millau ko Nabitta ko suri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kama pole-pole tu. Kadang itu sempajangngi kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kada to melo ki terri na de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Di makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng Ustaz, iya, ko meka solli makkeda bang mana idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya, iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mo sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mo sempajang mo curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat ana'ta wedding wajareng, iya ko inreng ana'ta wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijama. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe, poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Dikene genna i paddongengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa masyarakat kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin nggak? Namaka kanja koki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu lo koro. Iya koko na bolae, oko na masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, dikene genna i paddongengnge na, na deni suro Nabitta lao masyarakat kubur. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaikat. Tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu koni Jumat, lettu subuh. Iya. Ya, makura-kurang kita mulai jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, masyarakat kuburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalingaka ji, ya Rasulullah." Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuo. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala ikhlas nale. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasadda pureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe, sitongenna tembus paketan. Makanya barsa itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi de manessa mabbaja. Makko mato tu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai wiki burukna tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi masyarakat tellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabotting. Botting parui mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan. Jadi mudah-mudahan luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, surah-surah seleta, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu nianrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakatna sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki burukna alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya, iya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, Iya. Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan Oh, iya. hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki, Pak, bertanya Pak Rama Saleh. Ada pertanyaan, Pak Haji? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Pak Putrena. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semuanya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanya. tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Jadi itu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jama iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppuna e, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panrita, namo cicemmi mujama seumur hidup, yako puramu mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettue. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang Pak Ustaz jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddesa e, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammaseni. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Lian memettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, yako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama palla matanna essoe ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana iya lewe seddi maderri marejjingi makkedde, marejjingi maka matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala panguppu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iyami ko cia tenna pappeneddingnge inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah mengeluhkan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar makkeda mutlak, tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah. Jadi itu dalam ilmu hikmah. Tidak dikatakan itu mutlak, tidak. Tapi kebanyakan itu melewati itu. Nah, itulah hikmah sebenarnya, hikmah. Iya. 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 Itu saya kira ini yang. Kemudian yang kedua, tadi tentang akikah. Makkeda engka tau purani akikai tapi tampung mopa. Sebenarnya saya kasih tahu, iya tu attampungangnge memang pengganti akikah mi. Makanya ko purani akikai aja na tatampungi. Kecuali meloki menyembelih untuk sedekah, tidak masalah. Untuk sedekah pahalanya kepada almarhum, almarhumah, itu tidak masalah. Iya, tetap boleh. Kecuali aja tinrengi. Makanya itu ko hukum fikih, iya ko engka tau mate, na inreng aga ini dipalenna nianre, maka itu haram. Tapi narekko milik ahli warisnya, anak-anaknya menyiapkan makanan, itu makruh. Sudah boleh dimakan, tapi itu masih makruh. Yang sunnah itu, idi bawa aga-aga nappa yanre. Makanya tradisi Bugis itu solo. Iya tu passolo e tabukka taliangangi anre, maka itu sunnah. Makanya Nabi mengatakan, "Engkau bawa makanan, baru kau makan." Sebenarnya itu. Jadi makanya hukum-hukum fikih itu kan begitu. Jadi, ya ko inrengi ndak boleh. Iya, iya nanti ampai kalau ka botting jarang nggak manre, Pak. Nasaba rata-rata itu ibu-ibu kalau mabbalanca makalani cetakmu jolo. Iya. Iya. Itu jarang saya makan. Itu khawatir. Iya. Saya kira ini yang sudah, Bu, ya. Masalah suami tadi. Ah, masalah suami. Wah, hampir saya lupa. Begini, Bu. Sebenarnya kalau kita tarik dalam ilmu hakikat, suami itu adalah hal yang terbaik yang telah diberikan oleh Allah. Narekko engka kekurangan lakkaita, sebenarnya itu bukan kekurangan, tapi itulah cara Allah mengundang kita untuk dekat. Ini yang banyak hal kita tidak pahami. Makanya maka di guru, termasuk kan kalau ada orang menganiaya kamu, sebenarnya itu adalah tiket VIP supaya doamu langsung tembus ke langit. Karena ketika kau tidak dianiaya seperti itu, doamu tidak bisa tembus. Maka Allah mengutus sesuatu untuk membuka pintu doa kepadamu. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Iya. Iyanatu nakkeda tau pandita pattasawuf, sukkuru ko narekko saya pakai bahasa Bugis ya? Iya. Nomor siddi, upasengi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe, bikene degaga tau tuo. Engka to hadde salliangnge rampei makkeda, maupe'i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuwo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu, makanya ayat tadi yang dibacakan nama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi ubasengngi, engka tu dua tellu paham makkokkoe, makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera sori monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu'e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite bija-bijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, ka haddese'na Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumbu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroi ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idhafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng lelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Ya, ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng lelena, padahal kese na kasoro matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai monri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli mallolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tasiddi tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga, tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena. Tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai ni ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ku yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imanta Syafi'i, napancaji to siddi laleng itu, syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta, yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iya tona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iya. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengngi iya engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai to melo ello sompe atau to melo ello jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lilenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi. Istilahnya namoli massa mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onrong selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e bola ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangan tekko masigi. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iya nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya. Iya to si ko rajin massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gendang-gendengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu de gaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bami napigau, melo mi massidekka. Hanya bersedekah, Pak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukka i memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekka, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iyako sempajang, iyako sisebbumi rakanna tajama tamate, de namuki tatamba, tuli iyami tu pahalana tu sisebbu rakang. Tapi iyako passidekka salama na manfaat katta passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah, kama pilino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Biasanya mappassolo di mangkokka sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan naidi pakengkai. Nasaba nainungi nanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wattanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninungi bere-bere, manci passidekkai. Nosi okko yawa lokko serri, manci passidekkai. Lo sukko lati manci pasidekkai, lo kura-urana jue na mabbuai ro jue to makkedau, masih pasidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Ai mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tau e, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, iya maneng miro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Nah, de to nasiaga modalana. Iya. Masolimui HP we naiyaro. Iya, ko meloki malolong dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge ternyata dipunna makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko iya katanni itu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak. Itu menjadi ahli waris. Itenneti di punna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya lettu makkokkoe, pasang wa marepa pasangeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Iya. Bettuanganna iya ko anakmu mutajang melo makkiringa ko melo baca ko doa melo maga ko ai buta ciwali ko. Bettuanganna engka sapaddennuangemmu nasaba mu anakmu memang, tapi iya ko nakkalupani magani. Anak tekiri lo Jakarta, lo Jupandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya ko engkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana tu makkeda madisi-disi moki ga, purani ga manre tu Pak, maga keadatta, de nengka manessa tuoki apalagi ko to mate. Itu pesan. Awa bikene tissengngi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to, bicara tau lino tajampang. Seandainya kita tahu maga sija'na nallupai kita ko to mate. Idi makkunrai aja takkeda napoji ka lakkai, ku masa de nabbaine lakkai ta ko mate. Iya. Coba gare tanaiwi matu ko rewe. Tapoda bami makkeda kira-kira pa mabbaine ki ko mate ka. Palinga makkeda antara mui rita. Ini tu jawabannya. Iya. Iya. Itu saya wasiatkan. Bettuanna aga? Tapassukku memang ni bokotta, nasaba iya lino kang onrong leppang. Magi niaseng onrong leppang, nasaba iya ko okko lino, cinampa memang tomi umuru'e. Nasaba saka 1 banding 1000 tahun. Jadi iya ko kui lino 60, makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun. Kan Nabitta memang toje tu millauwi. Ummakku 60 70 tahun, Puang. Iya tu maega. Bettuanganna makkeda gurutta, engka wettu ingalana tu ko umma'na Nabitta. Iya ko pau engka wettunna masarobo. Iya tu yasengnge amateangeng engka umuru antara 60 70. Nabitta metto millauwi. Magi nilaui Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, iya ko tassalai, de nametta muhukum. Iya. Iya ko 60 taung umuru napaboto, paling matanre 40 taung boto napaja. Iya. Iya ko 500 i taung umuru naboto, napadatu hatu taung lebbi cia paja. Iya. Siaga ittana kira-kira calla. Iya naro nilaui Nabitta. Aja namalampe umuru'na ummakku hanya antara 60 70 tahun. Aja tapappadanga umma-umma maddiolo. Kemudian nilauti Nabitta, palleppi-leppiranga amala madecenna, ciddi nako makkibua itassalang. Tapi iya patoki pun narekko de natoba. Iya ko toba itolaianga iya mancaji makanja, mancaji deceng. Itu dia tona je kapa napake na korupsi tau e. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya ko pigau ciddi deceng iwale mancaji 10, tapi iya ko jana pigau ciddi toni, iya ko tobai lai sussui nappa itolai deceng, magani. Iya. Jadi idi tongeng tu mana Nabi tampe makkadaka ko de tatama suruga ina makunru tongeng. Yang penting tulle mui mola iyaro laleng purae najellokengngi Nabitta. Makanya makkadaka onna macca wija-wijanna alena almarhumah. Tapi iya tu yasengnge amala taggangkulleangengngi. Usahakangngi na de napettu. Iya, na iyanaro onna termasuk amal jariah itu. Namaka kanjaje to massumbang ko masigi semmeng tellu sa aja na di. Pak, iya ko dina rapa panitia nalengi te kota 40 messo na nacappu. Nah, iya kan? Nah, de nadekke ko nalengi te kota. Iya. Menurut ya pada pengurus panitia tu bal sige kasi kada iya ko rapa ko aja nanti di masigi mupake pribadimu na. Ada. Iya, penting. Nasaba kan okko mitu malolongeng. Tabayangkan iko massempajang ite matteru okko tu masigi, de napaja lari appalanna. Iyaronna ko wae de napaja lari. Bahkan iya ko de tulle makkeda macipi-cipi sedding pakkalinonge Pak Ustaz, de sakadagi assumbangeng nawedding metta napake te engka. Allisisengngi sujjadang imang, iya tu mompae. Tataro konro parimangengnge, tette nonroi te massempajang, pak dega masidi ga imanna. Iya. Iyana wettu sempajang pasti napake. Iya, katu biasa ambala okko tiawana, sujjadanna imangnge. Itu yang paling bagus, sapa tette napake. Buruk pi itu nappa napaja napake dan setiap waktu pasti nonroi tau. Kan makkuamiro. Apa iya ku idi memang kamala ai de baja genna je. Makanya itu gurutta de napaja narampe tu ko kita sopu e makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Pammase, idi mpo wakkatai nennia pammaseta maladde uharapkan. Nasaba iya ko tania metto pammasena Puang Allah Ta'ala manrasaki. Saya biasa sering sampaikan begini, namo maga rajanna dosata, narekko pammasena mo Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, pasti macilaka. Iya. Jaji aja takkeda, makanya itu engka kissana itu di palapa karoma nasillikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, narewe dare'na tenola mappasilesu. Natakko engka daging unta tasilli okko isinna, nakarea kanuku cialegga. Leppangngi seppi di palapa karomana te nasillikeng isi. Gara-gara iyo na di palapa karomae nala de na paramisi okko punnana, 500 i taung tertunda tama suruga. Untuk millaui kehalalanna, maga pa idi ko to tama pasai coba mana lassena te rambutanna dessakna. Iya. Kadangkala kan tidak disadari. Biasa utanai gurutta, makkeda iyaro agaga icoba ko pasae, halala garo. Nasang weddi tu halala, weddi de. Iya ko sigaru iya tu nabalu e napaccobangnge, de nawedding mualang alemu. Mesti mupappala limammu, nappa millau kada talenna ucobai. Tapi iya ko napassala iyaro weddingnge coba sibana balu e, wedding yala langsung. Itu kaidahnya dalam tasawuf itu. Jadi, iya nengka pabbalu lasse, sigompo lassena, nakkeda wedding ga icoba, na iya matoro nabalu, iya mato nappaccobang. Aja na idi malangi aleta. Ipappala'mi limae alena pajeppurengngi. Itu nappa halal. Tapi iya ko napassara'i, leamme mettiaro untuk nappaccobangnge, leattu iyaro nabalue, wedding yalang aleta. Idi jeppu'i. Pada tu pabbalu roti okko Maros. Iya, napassala memang iyaro untuk nanrewe tauwe. Nah, itu boleh kita mengambil sendiri. Tapi kapang sigarui nabalue sibawa nappaccobangnge, de nawedding mualang alena. Mesti alena pajeppurengngi napahalala. Megani nakenna. Iya. Makanya, iyaronna apa makkeda, de, tillaui napammasena Puang Allah Ta'ala napake sukaki. Pak, namo maga rajanna dosae. Makanya itu ada wanita WTS, gara-gara asu madekkami napinung nijami tama suruga. Magi? Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuru. Iya. Makanya itu tau panrita de itu napaja itu. Iya ko imang tu napasang ladde ko pattareka tu aja laloi ko imangnge na de mubaca ro ilahi anta maksudi, aja nale mubawa pangoloi makmummu. Nasaba iya tu makmungnge maega rupanna niatna massempajang. Engka lao ko tu nasaba engka minrenna melo nawaja. Katoko tu passinge'na tu silallu-lallu. Sehingga lao masigi e. Jadi usahakangngi engka ko hadir ko iko pangolongngi makmummu, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa atini mahabbataka wa ma'rifata. Pangoloi. Nappa ko mabbuka takbir. Nasaba magai pammase malah diharapkan. Itu kan kuncina. Iya ko pammasena Puang Allah Taala pada gaga. Makanya ko paddoang lokko to mate, de nagaccau iya tu ko to makkeda, "Eh, Puang, tamasewi kasi kedua tomatoakku pajajiakku." Apa iya tu ko paddoang ka dua ni. Paddoang layase siba layawa. Iya ko layase, kedua orang tuaku dan para leluhurku, nala manenni. Iya ko layawai anak-anak dan keturunanku, nala maneng layawa. Aja takkeda anakku, bettatu matu appota. Iya, ina tu namega tau millau doang, talleppo mi ko anakna. Makanya para nabi itu berdoa anak-anak dan keturunanku supaya cicit-cicitnya ke bawah itu tetap menjadi orang-orang yang dimuliakan. Iya, aja nagangka makkeda anakku, baineku, lakkaiku, otoku, maka naponco paddoangeng. De nattekka, ina tu namega tau makanja anakna betta appona. Karena tidak masuk dalam doa. Iya, itu. Kemudian, aga amalan wedding ipigau sitongenna untuk tau mateta? Terutama kedua orang tua. Yang pertama, yang paling aman sebenarnya itu adalah sedekah. Passidekka. Iya ko sumbangan lokko tau matena, mo de tetap puasanna. Tania kebbanni. Iya ko engka dita 100 sebbu, nalalo celengangnge tania kebbanni 50 sebbu untuk almarhumah, 50 sebbu untuk iya. Lettu ni itu. Panitia ini tu butuh aseng. Pak mega tau maraja bata-bata. Iya. Jadi, tapi iya ko meki teppu yasenna de na marigaga. Tidak masalah. Apa engka tu tau, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Engka tu tau ina, napaupi na manyameng nasedding. Iya ko de napaui samanna de nalettu. Nah, engka tau mako tu. Engka tau ko cakkaruddu lo bami liu na matinro. Engka tu tau napau nasa cakkaruddu kasa meka matinro. Mako tu. Jadi untuk yang menyebut itu tidak masalah. Iya ko makkedaki ikhlas iko de nipau ai de nakko. Iya tu keikhlasangnge rahasiana Puang Allah Taala. Rahasiana Puang Allah Taala. Degaga tau missengnge pa aseng keikhlasan. Puang Allah Taala bawang. Apa'na engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar bin Khattab, makkutana ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Kega ji yaseng ikhlas?" Makkeda Abu Bakar, "Ya, iyanatu agaga de wisseng." Naseng, "Niga wedding tanai?" Naseng, "Khalifah Utsman gare tanaiwi." Tanai Khalifah Utsman, makkeda Utsman, "Namo ya de to wisseng." Makkeda Khalifah Umar, "Nulle ini satu Sayyidina Ali, patau acca." Laitanai Sayyidina Ali, makkeda, "Iya ti yaseng ikhlas ya de wissengi." Makkedai Sayyidina Ali, "Taroni pe tanai Nabitta." Nabitta mitu wedding bali. Itanai Nabitta, aga naseng Nabitta? Iya tu keikhlasan ya de wissengi. Tarujuk tanai malaikat Jibril. Laitanai malaikat Jibril, makkeda to de wissengi. Puang Allah Ta'ala mana podangi malaikat Jibril, makkeda pobangi Nabi Muhammad, makkeda iya tu yasengnge ikhlas, salah satu rahasiaku dari sekian banyak rahasia yang aku miliki. Jadi aja takkeda nateppu asenna ikhlas, de nateppu asenna, de nakko. Iya mi kokkui kitta ilolongeng penjelasanna tau panrita, engka tu passidekka yaseng sedekah ikhlas. Kegana, tellu wita tingkatan. Engka passidekka kaminang matanre, tau massidekkai de nissengngi niga tau nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, ini karena ada anggota dewan yang hadir, taddampengika. Nasaba biasa tu idi massumbai pasipulung anak yatingnge. Nappa yalengang pello, nappa isoting. Tennia iya tu. Engka passidekka naseng Nabitta, deni paressa tauwe. Nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu. Jaji aja takkeda timbang amala'na lewat di titian siratal mustaqim, de. Engka tau nappai lokko padang mahsyar, nappai mallala, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukangnga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren tahfizul Quran. Tatalipongi bawang, makkeda engka ga anak-anak, ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu, aja na tapodangnga asenna tu nana, aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga, aja to tapodangngi makkeda iya bantu. Tatransferkangngi setiap bulan 400 ribu. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana keda idi bantu. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Salasaiwi mate tu nana massikola nengka massu, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De' to nisseng ero nana makkeda iya biasa bantu ka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao pada massang ni jempu naseng Nabitta. Jadi ko napasipulung ana yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. De' pa na langsung tama. Iya. De' magampang. Iya. Jadi usahakan inengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panrita. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makkua de' wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang la doa harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge patteppa-leppaka pole ku masalaku." Makkeda to panrita, iyanatu agaga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de' to na mega, Pak. De' na mega. Iya ko de' tulle mola ero makkeda, wah, maraji-raji sedding ero. Engka yawana, tapi nulle maraji pi. Makkeda gurutta, iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu. Iya. Millau sumbangan, iya lebbani goncing onro adi, kada loni talang ka toko lacci loni talang. Iya. Yo, denru lempuno bata-bata ini, Pak, to makkeda iya mana kona lamaneng. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda tau panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dalle. Tapi iya ko de' mukkurui passidekkamu, de' to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Kemudian yang ketiga, ko de' tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengngi dita ko kantotte nalalo cilengengnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa. Nappa tapatama ko cilengengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de' nabilangengnga nalengnga de' to bilangeng uparewakengngi. Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi didi massabbu nappa makkapajang kapessa. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, de' nasirupa mi tu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari itu. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka metto pintu na langi okko tu. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Bulu Sekumpul Martapura. Aga naseng? Nigi-nigi tau de' natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak. Tapi de' namagampang, nasaba magi tau melo lao makkatoba de' natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, iya mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi, de' watinro ko pura ka minung kopi, kanrusu memenni tu kopi. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de' natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de' natenre itana watakkalena. Iya ni palenna nako calori itu taddeton. Tu pesanna Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, itu Bulu Sekumpul Martapura. Jadi, de' tu nano, Pak. De' tu namarejji. Apalagi tau magala memang maddoja, hais. Mega makkokko tau magala de' matinro to. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De' tu namarejji ko de' tulle iyaro tellu amalan aja tasalai. Nomor siddi istighfar, aja lalo tasalai. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de' gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak, itu tau sekke, namo tau sekke caca tu. Iya, de' gaga. Pada tu sekke payanu pada liwa pe alena. Iya. Iya. De tu gaga, Pak. Mate tau sekke, de gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makkomi tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ke kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa engka kalimat makkoro narampe ta. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga naseng sahabae, tau pakanja'na ro ya Rasulullah. Makkeda mitta tau isa suruga ro. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. Dega bali bolana no sicoco, makkeda mitta tau isa naraka iyaro. Makkeda sahabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu, tau pa tu bessana, labai tau kanja." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka jalalo tama sekke, Pak, degaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tau. Iya. Mate siki buru ni buku-buku e lote masyarakat kuburu nabaca sangnge indo upa. Oh, keddi pa biasa tau tu. Dena me paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cedde-cedde massidekka sitapako we kanja paka padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tau e, Pak, namasekke makkarba mi te passempajang bawang mi. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna, aga lasuna cella ilelle oli, ilelle oli, tengana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau kore. Iya. Nah, sebab iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoangnge tu nana. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas itu. Melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo ko biasa tomatoa to ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monro. Mabbeppai makoto tattellu accuang beppa napatamai gulukas e dua nasaba makanja yanre ko macekke. Jaji ko meki mite datunna tau sekke nangka baine dua gulukasna datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko maega gulukasna. Iya. Iya. Kan moko itu, Pak. Nah, iya tiasangnge barakka. Yang itu ampai mabela lah saya biasa. Nasaba silele anre tau. Apa de tu gaga anre ko nantara ite de namalunra apa purani nillau doang malaika. Iya nakka ite tu gaga napalete untuk nasidakka de napaja nillau doang malaika itu. Makanya tu kongka gaga pak nakibua bali bolata na tuli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak bale loppo naje na tuli mapai iya te mabolo paccukana mage je na maka kanja karena memang sudah didoakan malaikat. Ina tu nakkeda iya na riasa barakka. Akhir, tapi de to gaga ibu-ibu tadi. Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasang ibu, makkeda aja na kosong ero passidekka subutta. Iya. Pak itu passidekka subue dua tu kelompok malaikat millau doang, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Pak itu malaikat ko subui gabung. Itu ya ampai Pak. Biasa podatte makkeda biasa tu di setangnge mi nasesai makkeda aja je musesai setangnge. Iya tu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iya tu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaikat mati tu cakkaruddu. Iya tu ampai ko mega malaikat tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisi, na kada kega je barisi rase. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkumui paccenne bilang-bilangnya teppa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara ina lai galullu ni aja mate na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara itu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda, "Siladda je tu ummakku tahangi cakkaruduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat." Itu sitongenna kuncinna, jaji aja tasalahkan makkeda, "Setangnge sie." Makkeda setan, "De' naji uganggu ko tuli musalahkan mopa." Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinre, na purani asakira setangnge itu, macenang ka tuli musalahkan mopa. Nah, begitu. Kita kalau ngaji tasawuf itu dikasih tahu, itu bukan jin itu, nah, itu resonansi malaikat. Makanya kega si wettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iya na subuh, siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu e ko tu kan makkeda Nabitta. Iya ko moni manu e itu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Nah, kega wettu noni manu e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat ko tu. Dia itu na sembarang. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara e nalliuta laba napa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja to ko masigi massempajang sunna bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena ki masigi na pasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, ayung paciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di bolamu mega setanna. Ukuro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makaleleang. De' napada tomatoatta riolo. Kamara'i pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga baca ko to tama WC we. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jingnge kenri lo. Loki kamara'i. Kan begitu. Bisa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tama ki WC we ni baca iya ro kenri jinna lari. Lari loki kamar. Iya. Na de' na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sese naseng kami masigi kapa pole mattareka ko. Padahal alena piara setan apa tau na salahkan. Dengar. Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang okko kamaramu. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. Idenya magampang tu. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya. Nyaman. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Engka mo tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkadaka onna passidekka. Idi mani, mau magi-magi modele. Tapasiaccorengngi ko massidekka. Padahal, oke, namo de tassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mangaji ka ko pondo'e, Makkeda iyatu narekko engka tau deni hakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iyami tu masalahna. Ya, ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, deni lolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Nah, makanya ko engka galung yappakatenniang ka deni ala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkita itu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Jadi iya tu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi tu makkeda hakikaiwi almarhum de. Makkedami itampung. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassa akekana nasaba manu mi nagere cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalina mi natebba, nasempati pura mappadarah. Nasaba de metto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangangi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni koko lai karoba pa. Ko tau matoa na namelo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah atau lima karoba wettunna tu okko lino, bisa kita berkurban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engka hadir ko pasang memang ni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere podangi, enak. Makkarobaka makkoko anake, iya ko pole mate-mate ku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobanga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko iya wijatta. Iya. Iya mi ko dega wasiat, engka na tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka to makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka to makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakengngi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga sapi. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacecca ladde tu Nabitta tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuro maddepperi bolana Puang Allah Taala. Iya. Iko bahasa kassara'na iyaro, iya ko mampuki makkaroba na de takkaroba jabana talo masigi. Lo ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkai mi duina. Padena mungkin nabalu bolana nallengi sapi. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna itu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de na wedding ciddi miaseng. De to, ya ciddi miaseng wasa. Kan engka to tu tau nasaba patama toka aku tu paccio na awe, na mampu mukku tu. Ellini siddi saping. Iya, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iya wanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada, tidak ada. Pokoknya di meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e. Tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidennya tahun riolo. 500 gaji ro juta, 300 gaji juta limosin. Siddi mi saping. Iya ko iya. Iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddi mi sapi. Siaga mi bulunna iyaro. Gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa mutatala ko tungka tokkoro desa ko, engka desa koro, engka kelurahan okkoro. Maega palanna karobata daripada ciddi. Itu ji tu ampai nattea Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemmai. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya, bukan nabalu makkoko atau perasaan itu ndak boleh. Iya. Perasaan itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nah, saja tu ko nalai, Pak, jamane iko miatu maling. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat toh. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pakai pikirna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa ya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te, pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid, nasaba iya napake te mappabotting masalah itu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jaji akkadaki wakaf untuk umat. Manessani agi-agi kariste kami pake aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nuka. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo tau mate pasigaru de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, yang pai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan, sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marajin napake taiye, marajin-rajin. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba ko tami uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta, nasaba iyatu watakkalemu melo immitai saksikangngi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisona ko yawana olokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettenni lai yase makko melo maggerereng illau don. E Puang, tapalamperi umuruku, tapalamperi umuruku, tapalasempoiang addalleku, udapi makkaroba tau peameng." Iyatu paddoangeng pappalampe sunge nappa lima sijalettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iyatu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu lai yase'na itu lai yawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napaham gitu. Iya. Yo ku idi purapi maggere te nasab tabageni ga. Nappa illau. Tau rugi itu. Iya kini engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa to madde, aja narita mabbage daripada to loko mabbage nappa de to loko maggere. Sedapat mungkin. Itu. Itu barakahnya tuh, Pak. Ka de tu nasiaga wettu iyatu pawa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iyatu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengah benni, memma tinroi na tiba-tiba tengah benni tappa peseddingi, degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iyatu. Aja tasalai onrota langsung melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangeng. Pasiaccoreng itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nangka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suri melodong. Tembusi. Nakkeda ingerang ri wettu manyamammu, ingerakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya, tapi aja nani bahas maneng ero. Panrasa kallolo. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu Korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalanna melo yakkiring. Jaji tania bacaanna Fatihah, tania bacaanna Korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iya tu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus maneng iya tu. Tania pa intinna. Iya tu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nako nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai, pita to tu amala. Naitu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Na magampang ko meko salama. Na makkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salamaki. Na mosi sala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Na mo ciddimi ko pakalamoi. Itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Na ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Na ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isanna. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Ena iya ko to mattimbang na matana kiri kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Lai kurangi gi kiri atau itambai kanangnge. Kamakiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosa, natambai amala, nakka daraja, berarti tellu metu isanna. Ina tu nakkeda guru te ko massempajang moko, kerennu ko. Nggih, empai makkeda namo maga sibuk ta sempajang. Sempajang. Makkeda de ye na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandarito de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ni tu na mappole-pole ammonya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda yang penting sukuru na ko sujud na. Iya. Ya ko guru ta Kali Sidenreng engka pasanna itu. Makkeda timbang maka paten ditimbang anu de na. Ya ko engka mujamang kai tajang ko de jamang de tajang. Iya. Bettuanganna apa engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, aga isa'na sempajangnge nasa isa'na tomo kutanang namo olina de to mussang. Gitu. Iya, jadi memang makkedaka aga pi nakkeda iya tu sempajangnge na ampati mujamai. Sukkuru nako massempajang. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi melo ko Nabitta ko suri monri. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppana la cundekke. Ah, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kama pole-pole tu. Kadang itu sempajangi kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kada to melo ki terri na, de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Di makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajama. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya, ko meka solli makkeda bamma na idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, Allahu Akbar. Na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Empe makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi iya mau sempajang manontong televisi tetap batal sempajang. Tidak bisa memang dicampur. Haji tau e manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mau sempajang mau curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat anak tau wedding wajareng. Iya ko inreng anak tau wedding tanggung. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi iya ko sempajang de na cocok. Mesti dijam. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe poda mani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua patujui ka cicang. Iya. Kene weddingngi, na de na cocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti pakai mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddoangeng, Engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Bikene genna i paddoangengnge, Pak, namoko bola, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakin ga, namaka kanja ko ki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura ko kiburu e lokkoro, iya ko kona bolae, kona masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, bikene genna i paddoangengnge na, na deni suro Nabitta lao massiara kubur. Aga kuranna paddoangenna Nabitta? Na depa nakkai di mana natajeng malaika, tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Makura-kura mi tau mulle jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, massiara kiburu e na tengnga benni nalo Nabitta. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, nappa lo kiburu e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang to ko tollo kiburu e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba metto teppa. Mengka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yangkalinga. Degaga tau le tau makita maccenne, degaga tau. To cuku kiburu. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus itu ampai Nabitta nateng poja tau. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutu. Demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandala, ikhlas nale. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tau. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasaddapureng. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkai. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarah. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitan. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi de manessa mabbaja. Makko matotu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tau. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siarai kiburu'na tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Botting parue mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan. Jadi mudah-mudahan, luar biasa barakatna Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhum. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, surah-surah selentak, niatkan pahalanya semua untuk almarhum. Itu napa aja malolong. 40 essona, 40 wenninna itu nianrewi de nacapu ki lalo wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki buru'na alena almarhum. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertanya masalah akikah. Iya. Bagaimana ini yang sudah akikah, Pak Kiai, sedangkan ada juga, ada dibilang ditampung kalau sudah meninggal. Iya. Sedangkan ada orang yang sudah meninggal tidak ditampung. Iya. Bagaimana itu, Pak Kiai? Iya, iya, iya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Haja Mastura, perwakilan dari Majelis Taklim Ar-Rahmah Capa Ujung, iya, Kota Parepare. Tabe, Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan masalah sholat duha awal. Oh, iya. Iya, tabe. Jadi begini, Pak Ustaz, itu duha awal sering kami dari Majelis Taklim dan Jamaah Masjid Ar-Rahmah Capa Ujung sering melakukan. Oh, iya. Hanya dua rakaat setelah kita sholat Isyraq. Iya. Iya. Sholat Isyraq. Jadi yang saya ingin tanyakan, itu duha awal, Pak, pada jam berapa kita harus melakukannya? Oh, iya. Iya. Terus kedua, ini yang paling, ini kedua, Pak, sebagaimana kita mengetahui bahwa seorang istri tidak akan bisa masuk surga, mencium saja tidak bisa, apalagi mau masuk, apabila dia durhaka kepada suaminya. Ya, jadi pertanyaan saya, suami yang bagaimana yang perlu kita taati? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagaimana? Terakhir laki-laki. Mungkin ada laki-laki bertanya para Mas Saleh. Ada pertanyaan, Pak Haji? Ya. Laki-laki satu lagi, laki-laki. Makkunrai lah. Iya, iya, iya. Suami yang mana? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangatnya, Bu. Terima kasih kepada Bapak Ustaz yang diberikan kesempatan oleh kami dari Majelis Taklim Al Ikhlas Ujung Lara. Yang saya akan tanyakan akan hampir sama dengan pertanyaan tadi. Cuma perbedaannya bagaimana itu melaksanakan salat Isyraq dengan salat duha pagi. Awal, iya. Apabila kita mengantuk, karena alhamdulillah saya biasa sementara zikir, sementara ngaji, menunggu waktu salat Isyraq dengan salat duha, biasa saya tidur. Apakah, bagaimanakah caranya? Apakah sah atau tidak? Oh, iya. Itu pertanyaan saya. Iya. Apa bisa tidur atau tidak? Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Langsung, Pak. Iya. Pertama, Bu, begini. Sebenarnya sholat sunnah duha di awal waktu itu adalah dikerjakan pas masuknya waktu duha. Rentang waktunya itu sekitar setengah jam. Iya, jadi masuk waktu duha, setengah jam kemudian itu batas waktunya agak lama ji. Ada yang mengatakan sampai 1 jam. Tapi memang tata caranya itu beda, karena dia dilaksanakan dua rakaat saja, tidak dicukupkan empat, hanya dua. Nanti berselang beberapa waktu lagi, lama, baru kita kerjakan tambahannya. Yaitu memang dipisah. Jadi duha di awal itu dikerjakan memang di awal waktu pas masuk waktu duha. Itu bacaan surah yang pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah itu ayat kursi 10 kali. Sedangkan rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai Nabitta, nigi-nigi jamai iya sempajang duha e ri pammula wettu iya panguppunae, pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya makkeda to panritae, namo cicemmi mujama seumur hidup, joko puramu mujama. Iyanatu nakkeda sappai sempajang pammase ri pammula wettue. Sebenarnya itu. Iya. Jamnya itu, Bu, pas masuk waktu duha. Dan tidak menentu itu dalam satu hari. Berubah-ubah jam itu. Sekarang, Pak Ustaz, jam 6 lewat 23 menit. Jam 6 lewat 23 sudah masuk duha. Iya, berarti waktunya longgar sampai jam 7. Iya. Sampai jam 7 masih bisa dikerjakan. Iya. Kalau sholat sunnah syuruq kan tetap dipisah. Kan engka biasa paccarama tu makkeda sholat sunnah duha di awal waktu dan syuruq itu sama. Kalau saya tidak. Kenapa saya mengatakan tidak? Purani upasipulung maneng penjelasanna iyaro haddese, de metto napada. Iyako sholat sunnah syuruq itu fadilahnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Kalau duha di awal waktu tidak. Pammasemi. Kemudian yang kedua, kalau sholat sunnah syuruq itu surahnya yang dibaca Wadduha dengan Alam Nasyrah. Kalau duha di awal waktu, Ayat Kursi dan surah Al-Ikhlas. Doanya juga duha dengan doanya sholat sunnah syuruq itu beda. Kan gitu. Makanya memang bukan. Liamme mettoi. Gitu. Iya. Nah, ini yang penting. Makanya kalau madduhaki, Bu, iya kanjana kalau madduhaki. Ambil di awal waktu dua rakaat, kemudian kasih jeda 3 jam. Jam 7, jam 8, jam 9, nanti jam 10 kita kerjakan enam rakaat. Itu jadi awwabin. Sebenarnya hadis yang paling kuat awwabin itu adalah di penghujung duha. Jadi, iyako tajamai enneng rakanna tette-tette 10, massempajang sunnah duhaki enneng rakanna itu menjadi awwabin. Itu pahalanya pada ko massempajang sunnahki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun. Sekali mengerjakan. Jadi tabawai lo ko cappa'na. Makanya itu kan kalau hadis itu dikatakan saat unta kepanasan. Kan gitu. Oh, gitu. Nah, iya tu nama pella matanna essoe ko tette-tette 10 ni. Jadi itu duha di ujungnya kita ambil. Lakukan enam rakaat. Lakukan dua di awal, makanya delapan rakaat semua. Nah, itu kuncinya. Iya, pangupuna sembarang, idi mani bawang. Keke meta baca. Cuma, iya miko nakennaki penyakit tulang, ya Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Iya, iya ko matana-tana, iya lewe seddi maderri, marejjingi makkedde, marejjingi matana mana pappeneddingnge, perbanyak membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyaro tala pangupu nappa tapasisambung ayat kursi. Tabaca jo ayat kursi, nappa ambil dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah supaya maringangi watakkale. Iya miko cia tenna pappeneddingnge, inna ataina. Iya, itu kuncinya. Sebenarnya surah itu adalah doa. Iya, itu kuncinya. Makanya para ulama itu sudah mengeluhkan, makanya iya hikmah nasitonganna. Tapi itu dalam ilmu hikmah. Makanya ko ilmu hikmah, Pak, tidak ada standar, makkeda mutlak tidak. Makanya itu ko magguruki hikmah, de nawedding makkeda makkotongeng ro, de. Makanya itu saya sering sampaikan jamaah, ndak usah khawatir. Ilmu begini itu disampaikan ulama karena memang sudah diteliti. Tapi tidak mutlak 100%. Makanya itu sama itu, Kak Haji. Kalau kita di hikmah itu dikasih tahu. Ya, nengka tau sellebinengang, anak pertamanya itu lahir, pasti dia mengambil sifat baik bapaknya, tapi nala tu sifat jelek ibunya. Itu anak pammulangnge sifat jana indokna nala, sifat kanjakna bapakna nala. Anak kedua kebalikan, sifat kanjakna tu indokna nala, sifat jeleknya bapaknya diambil. Begitu. Kemudian di hikmah juga itu disebutkan, kalau anak pertama laki-laki, berarti yang pertama meninggal itu nanti bapaknya. Iya, ko anak pammulanna makkunrai, biasanya tu indokna pammulang mate. Nah.